Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Gloria, aleluya. Qué hermoso es cada momento que me Aleluya. visitas y de mí Gloria na haces un Dios. altar. Quiero me lleves más adentro. Aleluya. Danki Señor, oh Toma mi Dios. Bemente ti, mano, Señor. no la Ta bo sueltes mente ta, nunca Señor, oh Dios. más. Aleluya. Qué hermoso es cada momento que me visitas y de mí haces un altar. Quiero me lleves más adentro. Toma mi mano, no la sueltes Pena nunca Dios. más. Danki Tata. Darcy Grigori, mora bon dia Darcy Grigori. Tu kos ta bon? Llévame Dios a bendiciona bo un riba e jar e jarason ki aleluya. Aleluya Tata danki Señor. donde solo Danki tú y Señor oh Dios yo pe mente ki Señor oh Dios ta disfrutemos bo ta bo mente el ta Señor oh Dios. momento. Danki Tata Qué bo palabra. Danki Tata oh Dios pa e 22 di april aki 2026 Señor oh Dios jarason Yo Señor. dependo de Danki pa tu mi bida, mi kas, amor Señor oh y Dios, mi sin ti kasá. yo sé que Danki Tata pa nos yunan, muero. nos nietunan, Señor oh Dios. Danki pa ministerio mi ta bendishoná. Tur meinta, Señor oh Dios, Que Tata den unidat i un muero, akuerdo. Danki Tata oh Dios e meinta aki, Señor oh Dios. muero sin ti, Nos kada un, oh Dios. Dios, ku ta den bo presensia, Señor oh Qué Dios. hermoso Danki pa bo es Spiritu cada Santu ku a guia nos, Señor oh Dios, pa nos tur a bini huntu, momento Señor. Pa engrandesé bo nòmber, que na bo me tur honor i gloria. visitas y Oh de Tata, mí laga bo Spiritu Santu, haces oh un Dios, posishoná kompleto, oh altar. Dios, den tur aspekto, den tur Quiero kos, oh me Dios, tur kaminda lleves ku nos más lo ta awor aki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, adentro. pa un purifikashon kompleto den mente aki, Toma Señor, mi oh Dios. Danki, mano, Tata, no ta la bo palabra, Señor, oh Dios, ta sueltes nunca prioridat den nos bida den dia más. djawe. Danki e dia djawe Qué lo ser guiá hermoso dor di bo Spiritu es cada Santu. Danki, oh Dios, pa protekshon, Señor, oh Dios, di tur bo angelnan ku lo kampa na rònt Que di me nos, rònt di nos yunan, nos visitas nietunan y i de tur mí nos ser kerínan. haces Danki, un oh Dios, pa nos kas altar. den mente aki, Señor, oh Dios, ku ta bo tèmpel, Quiero Señor, me oh Dios. lleves Danki, oh más Dios, pa nos kada un, oh Dios, ku den mente ki ta bai trabou, adentro. Señor, oh Dios, Tata, pa nos por risibí Toma algu mi di bo, Señor, oh Dios, un mano, kaminda, no la un direkshon tremendo, sueltes Señor, oh nunca Dios. Danki, oh más. Dios, pa nos lo ta bendishoná den Llévame nos a un trabou, oh Dios, i Tata, den tur aspekto di nos bida, awe, Señor, oh Dios, lo abo lo yega nan kontinuá Qué promé ku hermoso nos. es Danki, oh tú Dios, y Tata, e desishon ta di bo, yo. Señor, oh Dios, den e dia Disfrutemos djawe, entrega el total. Danki, Señor, oh Dios, ku nos lo bin momento. komprendé ku ta bo ta Dios Todopoderoso den e mente aki, den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, oh Dios. Yo E mente dependo aki ta de tu tremendo. Danki, Tata, oh amor Dios, ku y bo sin bisa nos ti tur yo sé warda bo, que Señor, oh Dios, Tata, pa bo, pa bo ora bo, pa bo ora bo muero. bini Llévame pa a nos un risibí bo poder. Tata danki o Dios ku bo ta prepará nos spiritualmente Señor o Dios ku no por nos por keda den komunion ku bo Señor o Dios pa risibí o Dios tur lokualnan ku bo tin pa nos den e nòmber di Cristo Jesus e mainta aki e mainta aki Señor o Dios ministrá na bo pueblo e mainta aki Señor o Dios laga bo pueblo konosé bo mas djaserka e mainta aki Señor o Dios Tata ministrá o Dios profundidat Kaminda nos no sa, kaminda nos no a komprendé, Tata, revelá Bo mes den e posishonnan tin e mainta aki, Señor. O Dios, tremendo Bo ta. Bo ta un Dios todopoderoso. Bo ta un Dios lokual ku Bo kuminsá, Señor, o Dios, nunka por keda na mitat. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, Bo poder ta grandi, Señor, o Dios, e mainta aki, Señor, o Dios. E mainta aki, Señor, o Dios, Tata, revelá Bo mes mas na nos. Tata, laga nos, oh Dios, laga nos tur ta un kanal, Señor, oh Dios, ku Bo ta revelá Bo mes dor di nos, Señor, oh Dios, na nos gentenan, nos yunan, na tur ku bin aserká nos, Señor, oh Dios, Bo ta revelá Bo mes dor di nos na nan. Tata, e mainta ki, oh Dios, Tata, revelá Bo sekretonan, Bo sekretonan, Señor, oh Dios, Tata, di profundidat, oh Dios, di fe prinsipio, Señor, oh Dios, Tata, laga nos komprondé. Laga nos komprondé, o Dios, tur bo sekretonan di for di fundashon di mundu. Tata, laga nos komprondé i haña e revelashon di bo boluntat i bo propósito den nos bida e mente aki. Tata, duna nos e mente ku e spiritu di sabiduria, e spiritu di revelashon, e spiritu di komprondementu, e spiritu di sabiduria di o di konosementu, Tata, revelá bo mes mas i mas, Señor, o Dios, Tata, den e mente aki, o Dios, Tata, awe. Abri nos wowo mas i mas. Abri nos entendimiento mas i mas, Señor, oh Dios, ku nos bin komprendé, oh Dios, bo kosnan mas kompleto, Señor, oh Dios, Tata. Tur kaminda ku nos sali na tekòrt, oh Dios, yena, yena den e mente ki, Señor, oh Dios, Tata, laga, laga, laga bo kompashon di bo miseri i bo miserikòrdia ta tur mainta di nobo den nos bida, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Ku tur loke bo laga nos kuné. Ku tur lo ku tur ku tur kos ku ta skondí, Señor, o Dios, ser manifestá den bo presensia, Señor, o Dios. Ku tur maskarada lo kai den e mente ki, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus. Laga nos, Tata, laga nos kada orashon ku nos ta hasi den mente ki, kada nòmber ku nos ta menshoná dilanti bo trono, Señor, o Dios. Tata, bo bo ministrá den nan bida. Ministrá den kada un ruman, o Dios, ku ta huntu ku nos den unidat di un akuerdo. Papia, o Dios, Tata, den nan bida, Señor, o Dios. Laga nan tur ta un kanal, Señor, o Dios, pa bo palabra ku pasa dor di nan i yega, i yega kaminda ban den un por yega den e nòmber di Cristo Hesus. E mainta ki ta tremendo, e mainta ki Señor o Dios nos ta alsa bo nomber dilanti tur kos, nos ta grita na bo Señor o Dios, danki pa bo gloria, danki o Dios pa bo unshon, danki o Dios pa bo misericordia, danki o Dios pa bo kompashon, danki o Dios pa tur kos di abo den mainta ki den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Bendishona bo ta Tata o Dios Tata abo. Abo ka saka nos di for di lokual ku nos ta ta. Abo, Señor, o Dios, ku nos ta buta prioridat den nos bida. Abo, Señor, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta lanta nos tur mainta pa nos tur bini den unidat i un akuerdo anto ensalsá bo nòmber, glorifiká bo nòmber, o Tata. Danki, o Dios, Tata, pa nos yunan tur den nan trabou, nos nietunan den nan trabou, na skol, hunta ku nan lo ta, Señor, o Dios, Tata, ku nos ta e porta, Señor, ku nos ta e porta, bo ta ministrá dor di nos na nan, ku bo palabra ser ministrá dor di nos, oh Dios, yega te na nan, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu, nos tur huntu, den unidad, un akuerdo, manera un grupo, oh Dios, Tata, un grupo, Señor, oh Dios, un ehérsito kompleto den spiritu di bèrdat, moviendo henter Hulanda, moviendo Den Helder, moviendo Groningen, moviendo, oh Dios, Tata, den. Den Heerlen moviendo, oh Tata, den den Enschede, den Rotterdam, den Amsterdam, tur kaminda, Señor, oh Dios, pasobra taba a prepará nos, taba ta guia nos, i bo Spiritu Santu tur kaminda, i bo a bisa, Señor, oh Dios, kaminda dos òf tres ta einan bo ta, oh Dios, nos ta na Kòrsou, nos ta na Aruba, nos ta na Bonaire, nos ta Marco, tur nos nashon kompleto, Tata, oh Dios, tur antiano, oh Dios, trae un toke den e mente aki, pasobra nos ta forma un grupo. Nos a forma un grupo di orashon. Nos ta den spiritu di bèrdat den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Bendishoná ta kada un di bosan rumannan ku ta bayendo trabou. Bendishoná bosan kasta, bendishoná bosan kasata, bosan kerinan, ser kerinan ta, o Dios, bosan, bosan yunan, bosan nietonan, bosan famia kompleto. Bosan ta e porta kaminda evangelio ta ministrá for di bosan tur dia di nobo den, den, den bosan kas, den bosan, den bosan, den bosan bida, unda ku bosan yega den e nòmber di Cristo Jesus e mainta aki. E mainta aki nos ta halsa nos mannan, Señor, o Dios, ta abo. Nos ta halsa nos mannan, o Dios, pasobra ta bo presencia. Danki, o Dios, ku bo aseptá nos den bo presencia. Danki, o Dios, Tata, ku nos por bini asina aki ora na bo. Danki, o Dios, ku bo siña nos ku ta orashon ta yabi di tur kos. Danki, o Dios, bo siña nos, o Dios, ku den bo palabra ta para skibí. Tata, den buki, den buki Mateo na Jesus a, Jesus, den buki di Santiago, kapítulo shete, o Dios, Tata, kapítulo shete, den buki Santiago, Jesus ta, ta para skibí, Per, perseverá den tur momento. Pasobra, mi ruman, awe mi ke bisa bo, bo por a pasa den hopi kos ayera, bo por a pasa kos den hopi kos antayera, Den madrugai, pero den e mainta ki bo ta den viktoria, pasobra den e mainta ki bo ta den unidat di un akuerdo, bo ta den e mainta ki bo ta huntu ku nos den unidat den e nòmber di Kristu Hesus, Señor. Laga bo poder manifestá den bida di Filomena, laga bo poder manifestá den bida di Junior Hortensia, den bida di Filomena Bernadina, den bida di Dersis Girigori, den nan famia, den nan kas, den bida di den bida di Steven Manzano, den tur, oh Dios Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, laga bo Spiritu Santo ministrá den bida di Luzmila, den e mente di Luzmila mediante la cruz, Tata, e poder ta di bo, e gloria ta di bo, tur kos ta di bo, Tata, den e mente aki, Señor, oh Dios, bendishoná nos tur ta, rumannan, aleluya. Un mente bendishoná pa nos, nos tur, nos tur, mi rumannan, aleluya, gloria na Dios, kò bai, kò bai. Awe nos tin Dercy Gregorio ta huntu ku nos. Bendishoná bo ta Sandra Adamus. Momento bendishoná pa bo. Aleluya. Juni, Juni Hortensia. Bendishoná bo tambe. Un momento tremendo. Nos tin nos ruman Filomena Bernadina. Bendishoná bo. Un momento tremendo pa bo. Nos tin nos ruman Steven Ansano. Mauro bon dia. Nos tin nos profeta Luzmila Medal de la Cruz. Den Helder. Oh, gloria na Dios. Nos tin nos ruman tambe. Nos ruman Randolph, Randolph, Randolph Senchi, estanista di, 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 di Enschede. Nos tin Kenneth Mackay, bendiciona bo tambe ta Kenneth bij Dordrecht. Nos tin Gilbert Wolf, Rotterdam. Gilbert Wolf, un dia bendiciona pa bo awe. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Mm. Awel, awe me int, a, e me int ki ruman. Ayera, ayera Dios a ministra un mensahe masha tremendo mes. Anto maya yamada, hopi hende yama mi, nan ke, nan ke un splikashon atrobe di e mensahe ei. E mensahe tabata fuerte. Hopi ku ta tei, anto mi ke pa nan tendele. Ta p'esei den e mainta aki mi ta pole bin splik'é. Pasobra Dios a laga mi sa di bin papia un bia mas pasobra e no a kai bon. Janet Martin, Dios bendiciona bo den mente ki. Ah, si, si singa bo tambe. Rotterdam ta sende sende mi rumannan. Mi ke pa mi rumannan comprende bon. Gloria na Dios. Danki Señor nos Dios pa bo alabansa, bo palabra y tur cos cu ser ministra den e mente ki. Amen. Y Melta Sofia, hombo. Y Melta Sofia tambe tin sende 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 Peter Mike. Altanar rumannan. Tur nos rumannan tei den mente ku mi ke pa mi rumannan tur habri rumannan su Beibel, pasobra e palabra aki ta hopi fuerte pa rumannan komprondé bon no. Manera nos ta ministrá, manera Dios ta ministrá den e luna aki, e kuarenta dianan despues di e resurekshon, ke mei tur siñansa ta bini divino. Amen. Tur siñansa e Spiritu di Dios, pasobra Hesus no a kana meimei na e periodo ku el a kana e tres aña i mei, meimei di, meimei di nos, meimei di, meimei den karni ku sanger, e periodo ei ta siña el a siña duna voorbeeld, duna parabola, siña parabola, siña tur kos. Pa den e momento ku e no t'ei mas, anto e Spiritu di Dios ta ministrá, ta ministrá kaminda e Konsolador t'ei, anto ta pa nos ser guiá dor di Spiritu Santu. El a bisa, Mi ta bai, mi mes ta bin biba den boso hamber. Anto ora yega e resurekshon, el a bisa e disipelnan, Keda na Jerusalèm warda mi. Te ora nos a ricibi e poder. Awel, e periodo di e resureccion te e dia di Hemelsvaart ta dura cuarenta dia. Anto despues di e cuarenta dia, despues di Hemelsvaart ta tin dies dia te dia di Pentecost. Anto dia di Pentecost e poder ta baha riba nan. El a supla e Spiritu Santu pa nan tin e frutanan ke mende di e pasenshi pa nan tin tur e e e e e artíkulonan pa di Spiritu Santu pa warda e poder. E poder ta di pa nan por pa pa nan por ministrá den liberashon, ministrá den salbashon, ministrá den tur aspektonan ku e a gana hasi. Amen. Mi ke pa bo komprendé mi bon esaki. Awor, adori Den e periodo di e kuarenta dianan aki el a keda siña e stud e señansanan divino so pa nos komprondé ku despues di e buki di Juan bo drenta den e buki Hechosnan te señansanan ta divino so. Ta Spiritu Santu ta siña e ori. Un ta e un ta e palabra pasobra el a torna kaba ke mei bo mester tin e Spiritu Santu den bo tur lokual ku bo ta resa no pa bo komprende Amen bo mester tin e Spiritu Santu den bo pa bo por komprende pasobra ora e drenta den buki di Hechosnan bai kue e sobrá bukinan ku ta buki di Korintianan buki di Buki di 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 Romano, e tur e bukinan ei, ta e Spiritu di Dios bo mester tin bo pa bo por kapta, pa bo por komprendé tur e lokualnan ku skibi pasobra einan e Spiritu di Dios ta manda bo den e den e den e den e den e prinsipio, den e kaminda, den e den e evangelionan. Den tur e kamindanan ei, pasobra bo tin ku bin komprendé kon Pablo a kana, bo tin ku bin komprendé manera nos ta bai awoki den lokual ku e ruman di Hesus, Santiago, a skibi. Amen. Bo tin ku komprendé, pasobra bo mester ta den e momento awoki di spera riba Hesus pa bo risibí e Spiritu, e Spiritu Santu kompleto, e poder. Pasobra no lubida manera Pedro a risibí e poder, ku el a bai pek tur hendenan, tur hendenan a kombertí. Si bo no tin e poder di Spiritu Santu, bo ta keda kana semper bo bida anto sin komprondé e profundidat ku ta skibí. Amen. Ta p'esei mi ku duna rumannan, mi ke siña rumannan awor aki, mi ke siña rumannan awor aki. Revelashon di e Spiritu Santu ku ta den e Palabra. Un palabra skibí den e revelashon. Pasobra ku bo resa e Beibel manera e buki, manera un buki, bo no ta komprendé, bo no ta haña revelashon di Kristu den dje. Bo tin ku mira bo bida pa bo mira Kristu den dje. Amen. Amen. Di, despues di 40 dia na dia 10 dia di Pentecost, ora bon ye poder, ora e consolador bin den bo. So e mes ta bisa, mi ta bai, pero mi mes tin biba den bo samba, bo sa hasi mes kos ku mi, kana den mesmo kaminda ku mi. Amen. Ku prosperidad i éxito, hasi mesun kos ku mi hasi ku autoridad. Amen. Tende awor. No? Nos ta kohe e boka di Santiago, ora bon Santiago ta ruman di Hesus. Hesus a revelá su mes na dje ora ku Hesus a bai bini. Hesus a revelá su mes na su apòstelnan kompleto, despues na Santiago tambe. Santiago tambe tabata huntu ku esunnan tur bai den e kamber. Anto warda riba dje, anto warda riba e dia di Pentekost, kaminda ora ku e Spiritu Santu a baha manera kandela. Mi ke por rumannan komprendé p'esaki masha masha bon mes e revelashon di e palabra. Amen. Ban ku mi den buki Santiago. Lokual ku mi a papia era, mi ta bin pa Dios a mustra mi i papia awe atrobe. Amen. Pasobra e Spiritu Santu, Spiritu di Dios ku ta biba den bo, tin ku komuniká ku e Spiritu di Hesus ku ta den e Palabra. Pero hopi hende por papia hopi kos, hopi historia, pero si bo komprondé, bo mester tin e Spiritu di Dios den bo. Bo mester a warda riba Hesus. Amen. Comprende mi bon. Laat mi, laat mi bota e muziek na un muziek instrumental pa rumannan comprende mi esaki. Pasobra mi ke pa rumannan comprende e punto aki. E stof aki, e stof aki mi no ke bai lag'ele sin rumannan comprende esaki. Amen. Esaki si mi ke pa rumannan comprende. Gloria na Dios. Prome ku nos sigui, pasobra mi ta bai sigui gewoon ku señansanan divino so. Amen. Laga nos bai den esaki masha bon. Bo tin bo Bijbel abrí? Habrié na Santiago kapítulo 5 anto versíkulo 13. Amèn. So mi tin ku hasi esaki pa rumannan komprendé e orashon ta kon importante ta tur meinta, anto kon importante ta bo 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 tempu ku bo ta dediká den e presensia di Dios Den bo kamber, den bo kas. Pasobra esei ta kambia tur kos rònt di bo. E komunikashon ku bo tin ku Dios íntimo ta kambia bo yu, ta kambia bo matrimonio, ta trese tur kos bèk. Un e palabra ku bo ta e papia, bisa nan nei. E karga nan tur kos ta di Dios. Anto fe dje nan bo tin ku komprendé kaba e Spiritu Santu a take over. Amen. Laga nos ku e buki Santiago kapítulo 5 versíkulo 13. Anto mi ta resa. Orashon di fe. Amen. Amen. Tin un hende entre boso ku ta sufri? Nos a papia di fe, no? Un tin un hende entre bo ku ta sufri? Entre boso ku ta sufri? Ok. Laga e hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu? Laga e kanta alabansa. Tin un hende entre boso ku ta malu? Laga e yama ansianonan. Laga nos laga nos keda djes tres promé. Tin un hende entre boso ku ta sufri? Lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu, lag'é kanta alabansa. Amen. E dosnan ei, un hende ku ta sufri, anto a lag'é hasi orashon, anto un ku ta kontentu, lag'é kanta alabansa. Dos punto ku tin ku sosodé den e presensia di Dios. Alabansa te. Atmósfera di Spiritu Santu. Anto e orashon ta yama bo ta yama Dios pa su poder manifestá den esun ku ta malu. Tur dos ta spiritual e ta. Tur dos bo mester nuende pa yuda bo kuné. Tur dos ta bo den bo upper room, den bo kamber será. Su e mihó komunikashon, e iglesia ku Dios, e relashon íntimo. Esei ta e kurpa, esei ta formando forma e kurpa ku tur ta bini huntu. Mester tin unu ku komprondé bida ki tin un orashon di fe. Ke men di orashon di lokual ku tin ku sosodé, anto ku sosodé e riba kaba. Anto awor mi ta bai hasi orashon hal'é p'e pasa aki bou nan. Den lokual den mi petishon, den petishon ku mi a hasi den orashon, e bini. Orashon ta e poder di Dios ku bo a hasi. E poder di Dios ku tin ku manifestá den lokual ku a ser tresé na dje. Awor promé ku esei, promé ku bo yega einan, bo bida mester ta un boto ki men di radikal pasobra. Bo no por drenta den e presensia, bo no por drenta den e kamber di orashon, bo no por drenta den ku bo tin kosnan di mundu, preokupashon ku tur kos. Un gritamentu den bo kas mal kom, bo mester tin bo promé bo drenta den e komunion ku Dios. Anto bo mester pidi pordon. Bo mester, bo mester, bo mester, um, kon nan ta bisa esei? Bo mester, uh, kon nan ta bisa esei? Konfesá. Bo mester konfesá, pidi pordon, pretendé bo, te pa bo drenta ei den limpi. Pasobra ku bo no konfesá. Ku bo tin kos ku bo no a trese na Dios, bo komprendé? E poder ta keda koloká pasobra ta spiritual e ta. E spiritu di Dios ku bo ta bai, ku bo ta bai buska den su presensia, ku poder di dje manifestá. Ta escribí bo bo bida na ordu. Amen. Na ordu. Ke mendi bo arrepentimiento prome bo drenta den e kamber di openbroom. Warda bon. E disipelnan ku nan warda mi. Ora nan a bafa e seri Oleifi, nan tur a yega na Jerusalem ku ta pigai subi bai den e kamber ei riba. Huntu nan a keda den orashon. Beibel ta splika esei, ma ka bira esei ki dia nei ruman. Den orashon nan a keda. Den e presensia nan a keda. Sombra, nan tin ku risibí e poder. Kiko ta e poder? E poder Pedro a mustr'é. Nan hende tin ku kombertí. E poder ta poder ta e orashon ku bo ta bai hasi, e malu tin ku kuri. Poder poder ta e famia di bo ku ta malu, ora mi bin hasi orashon, algu tin ku sosodé. Amen. Explica bo di e poder cu el a bisa nan wanta riba mi. Pasobra el a supla riba nan pa nan e Spiritu Santo di pasenshi, um, pa nan, e me bisa, pa nan pordona tur e picanan. Cu tur eseinan, esun nan casi pica, tur eseinan, pero e poder halto mes di sanacion, liberacion, Orashonnan den poder, esei nan tin ku risibí pa arepentimentu, hopi hende kombertí, esei nan ta tin ku warda pa hañ'é. Un pasa den e sinkuenta dianan aki. Amèn. Ta p'esei mi ke bisa bo, e dos pidanan aki na diestres, tin un hende entre boso ku ta sa sufri, lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu, lag'é kanta alabansa. Pasobra bo ta kontentu den e alabansa, bo ta engrandesé Dios su nòmber. Di pakiko bo ta kontentu? Kiko el a hasi? El a glorifiká su mes den bo bida. Hopi kos Dios a hasi. El a ministrá dor di abo, bo yunan a bira, bo ta kon, e ta bisa bo ta kontentu toka alabansa, no di mundu. Sombra, e kontentu ku bo ta, e ta bisa bo toka alabansa pasobra bo yunan a kombertí, bo yunan a slag, kos ta bai bon ku bo yunan, bo orashonnan ser tendé den su presensia. Sombra, el a bisa bo ward'é, ward'é, pa bo risibí e poder, pa bo mira e gloria ministrá dor di bo, den bida di bo yunan, den bida di bo ser kerínan, den bida di tur ku ta rònt di bo. Amèn. Anto esun ku ta sufri, hasi orashon. E palabra orashon no ta na nivel e ta bai. Bon sa kon ta resa, pero bo a kuminsá papia, bo a kuminsá pidi Dios yuda bo, bo a kuminsá e ta tende bo. E ta tende bo. Bo no sa kon ta resa, bo ke kombertí, bo ke kanda riba kaminda di Kristu, e ta tende bo. Ta yega na nivel, pero mi ta kere nos ki ku tin esti dos ai kaba den orashon tur mainta, anto mi ta e papia na un nivel awo pa mi rumannan tur komprondé kompleto kon leu nos mester ta. Pasobra tur ai tin e Biernes Santu, tin e resurekshon, anto tin e kuarenta dianan, anto ku e dies dianan di Hemelsvaartdag pa bai ku e Pentekost, ku ta sinkuenta dia kompleto, anto tin risibí e Spiritu Santu. Mi sa ku hopi tempu bo a konosé tur e kosnan aki, pero por ta e puntonan aki bo no a para stil na dje. Tur aña bo tin ku bai den un dimenshon spiritual hopi mas fuerte. Amen. Tur aña bo tin ku bai den un dimenshon spiritual hopi mas haltu. Pasobra poko poko bo ta kana e kaminda, bo ta bin komprondé. Amen. Esaki ta spiritual. Pasobra ku kos ta pasa den bida di nos yunan, nos nietonan, nos kas ta bendishoná, nos ministerio ta bendishoná, ku bo a fòl huntu ku nos meskos ku tur e persekushonnan, bo tambe mester ta bendishoná, bo tambe mester ta risibí, bo tambe mester tin desaroyonan spiritual, bo tambe mester tin éksito i prosperidat den e kaminda spiritual ku bo ta bai promé, anto e ta bendishoná bo den natural. Bo a progresá den bo trabou, baña promeshon, bo ba sana, ba amen, pasobra e palabra di bo testimonio ta hasi un otro liber. Amen. E sangre ta purifiká bo, hasi bo limpi. I bo den un bida spiritual ku baña bo sanashon, ku bo desaroyá den bo, eseinan ta kosnan ku tin ku keda pa bo so. Pasobra ta e gloria di Dios. Parti di evangelio, e evangelio tin ku ser ministrá. Esei ta e bon notisia. E gloria di Dios ka manifestá den bo bida. Un otro tambe sa ke tin ku hasi. No, mi tin ku buska Dios. Dios ta e mihó dòkter. Mi tin ku hasi kiko pasobra el a mira kiko Dios hasi den bo bida. Amen. Pero prinsipal ta e Spiritu di Dios ku tin ku biba den bo pa bo komprondé e lokual ku bo ta studia. Asegura ki kòrda bon. E buki ta bai kaba. Hesus a kaba na krus, anto el a bin biba meimei di nos, el a bin biba den bo, sorry, el a bin biba den bo. Despues ora e kaba, kiko bo ta bai resa? Bo ta bai resa e mesun kosnan atrobe? Pero alor bo no a komprondé e Spiritu Santu ku tin ku biba den bo pa bo bai aktua. Manera pa resa. Praktika manera pa studia. Bo ta parese komo refreshment, pero un kos mi ta bisa bo, e Spiritu di Dios a bin biba den bo kaba. Bo a kombertí, arepentí, kombertí. Awe mi ke bisa bo, si estudionan ku nos ta bai den dje ki kòrta bon, nos ta bai tum'é na serio e kuarenta dianan aki ku e dia di Pentikòst. Pasobra dia di Pentikòst e poder a ba, e poder un ba zomar, e poder a ba pa transformá bo. E poder a ba pa bo kana den e kaminda Ku Dios ke pa bo gana. Awor laat mi splika mi rumannan no. Nos ta bai sigui resa. Komprendé bon. Na dieskuater e ta bisa, Tin un hende entre boso ku ta malu, laga e yama e ansianonan di iglesia i laga e yama i laga nan hasi orashon p'e huntando zeta na den e nòmber di Señor. Amèn, gloria, aleluya. E asianonan. Esunnan ku ba konfia di ta respensabel pa e alma di bo. Dios doño di bo alma, pero tin kaminda ku bo ta bai ku teinan bo ta bai tende e palabra di Dios, teinan bo ta sinti bo bon, teinan bo a komprende ku ta meimei dje muraya nei Dios ta manifestá. Pero awe mi ke bisa bo, e Spiritu di Dios ta individual e ta. Ora el a ba di Pentekost, e kandela ba, tur ta ta aden. Pero individual el a subi riba nan, deal ku nan. Ke men di, amen. Bo pas den e presensia di Dios. Amen. Baña bo, baña bo sanashon na kas. Bon konta ñuende. Alga soso den bo bida. Bon konta ñuende. Um, um, baña bon trabou. Bon konta ñuende. Bo bin orashon ku nos. Trese dos aña, alga soso den bo bida. Bon konta ñuende. Un ta asina e kos ta bai. E gloria di Dios ta e evangelio. Hesus! Un notisia pa boso e ta, e ta pa esunnan ku no konosé Kristu, esunnan ku sa ku bo ta malu, esunnan ku bo a bin bisa, Mi ta malu, hasi orashon pa mi. Esunnan ku bo bin bisa, Mi tin problema ku mi yunan, hasi orashon pa nan. Esunnan ku bo bin bisa, hasi orashon pa bo. E ansianonan ku bo bai seka nan, splika nan ku nan no ta zeta hasi orashon pa bo. Awe mi ta bisa bo, pasobra mi ta bai den un punto pa bo komprondé mi bon. Ta disido. Sombra. Ta un temporada e ta. E sanashon ta un temporada e ta, pasobra bo tin ku haña bo salbashon. Bo no tin mester di Spiritu Santu pa bo risibí sanashon. Pasobra tin un orashon di fe, dor ku bo a yora, bo no por mas, anto bo a komprendé ku ta Dios por sana bo, anto Dios ta hasié pa bo. Pero esei ta nifiká ku bo tin e spiritu santu? Bo a kere esei ta nifiká ku bo tin e spiritu santu? Dios ta si'e pa bo. Dios ta purba bo ku esei. Manera Hesus di ku nan, temporal e sanashon ta. Mi ta bai yega na e punto ei. Tur lokual ku Dios hasi den bo bida nunka bo a konta nos. Tur lokual ku bo a pasa den dje nunka bo konta nos. Pero orashon ta ser hasi tur mainta. E gloria di Dios ku ta ministrá den e ministerio ke limpa anto puru ta ser hasi tur mainta. E bon notisia ta yega den bo bida, den bo kas, den bida di bo yun, den bida matrimonial, hasi masha hopi kos, pero nunka bo duna un testimonio, nunka bo laga niun hende sa ke Dios a hasi. Dios ta kontentu ku esei, pasobra bo ta un kanal. Abo Dios ta yama pa bin den preshon, den e presensia, pa e ministrá dor di abo, pa yega na tur bo famianan, por ta ku ta rei, por ta un saserdote, apòstel den bo famia ku kombertí ainda, ta dor di lokual ku Dios hasi den bo bida, anto bo bis'é ke Dios hasi, anto e tambe por yega kaminda bo ta ei. Pero ku bo tene kos su pa bo, anto abo stoi bin misa, abo stoi bin orashon, anto e hora mi ke bisa bo. Bo ta fout bezig. Bo por ta tur mainta ku nos, pero lokual ku Dios hasi nunka bo a konta ñuende, nunka bo a skibi nada, nunka bo a bel pastor bisa pastor nada. Nunka bo a bai bo iglesia konta bo asianonan, pero ora bo a bira malu si, ora bo no ta tin kas, bo a bai pidi un kas bai un kas. Ora bo no ta tin kiko, Dios ta mira bo nesesidat yuda bo, pasobra bo kuminsá kumpli. Pero bo no ta den bèrdat, bo no a komprondé kos. Bo no bai buska Spiritu Santu. Amen. Gloria na Dios. No sigui. Mi ta reza na, ok. Na versíkulo diesinku, ora mi den Santiago kapítulo sinku, versíkulo diesinku, Santiago ta ruman di Hesus. Hesus, el a, el a, el a kana ku Hesus, anto e tabata huntu ku esunnan den e upper room di Pentekost. El ta bafa e seru Olijf bai Jerusalem den kuarenta dia na e warda riba Hesus, ku ta su ruman, anto kòrda bon, e mes a skibi esakinan. Men, mi ke pa boso komprende mi bon. Santiago ta esun ku a lanta e misa mas radikal den Jerusalem. De kristian, eh. Ok. Komprende mi bon. Mi ta bai resa na diesinku. I ora, e orashon, i e orashon hasi de hasi den fe lo restorá esun ku ta malu i Señor lo lant'é. Amen. Tende bon. I e orashon di fe lo restorá esun ku ta malu. Amen. E orashon di fe lo restorá esun ku ta malu. I Señor lo lant'é, i si el a kometé piká, el lo wòrdu pordoná. Awor mi ta bini e punto, ei tin e dos kosnan, e sanashon anto ku e arepentimentu kombertí den e orashon di fe. Amèn. Por e punto aki, diesinku, ku e bo Beibel, ami tin Beibel Santu, ban resé nos dos. Orashon hasi den fe lo restorá esun ku ta malu, esun ku ta malu. I, i Señor lo lant'é, i si e lo kometé piká, e lo wòrdu pordoná. Ke mendi a pasa e promé kos, e sanashon. Bo a bira kontentu. Bo a bira masha kontentu. Bo a toka alabansa den bo kas, grita Dios, yama Dios danki. El a sana bo. Anto e di dos tapa awor. E di dos tapa e ta bisa. Amen. I Señor lo lant'é si el a kometé piká. Bo papia bo bèrdat, bo a kometé yeñei kos, pero bo kurason bo sa ku no ta tin uitweg mas, bo ta tin kanser, bo ta tin hepatitis, bo ta tin tur tipo di kos malu, bo ta tin, bo ta sufri di asma. Na e punto ei mi ke mi ke yega bo. Bo famia kompleto tin asma, kanser, tur tipo di kos. Anto bo tin bo ta usa e palabra, ai no ta erfelijk ke ta. Pero pa yega den un nivel di orashon di fe, pa yega den un nivel di ku bo a warda riba Kristu Hesus, el a bisa bo ward'é pa bo risibí e poder. Pa risibí tur e kosnan, e Spiritu di Dios a bin biba den bo, ku bo a komprondé kos, anto bo a bin dilanti Dios hasi orashon limpi pa sana. Pa sana. Bo a bini dilanti Dios ku bo lágrimanan pa sana. Awor mi ruman, what about e kombertí? What about e bida eterno? Kere bo ta kla? Anto mi ta bai den historia ku bo, pasobra mi kòrda bon. Awor ki Hesus no ta kanando meimei di nan mas den karni ku sanger, aki ta e Spiritu Santu. Anto den e bukinan despues Hechosnan, no, ta keda manda bo den E antepasadonan di e tempu di Moises tur anto e ta keda manda bo den e evangel evangelio. Amen. Mi ke pa bo komprende mi e ta manda bo den e evangelio, e ta manda bo den antepasadonan. Pero despues Hechosnan te na boka di Judas, ta e Spiritu Santu ta siña. E ta siña bo wak ku bo ta kòrda tur lokualnan ku bo a resa, ku bo a tende, ku nan a papia ku bo. Kinan i despues Hechos tante Judas ta ko komunion ku Dios. Bo pana den e kaminda pa yega un komprendementu ku Hesus ta distrae dje porta ei ora bo drenta den Revelashon. Pasobra Revelashon ta henter e buki kompletu. E ta splika bo di prinsipio, e ta splika bo kiko iglesia, tur iglesia nasi, e ta splika bo kon e ta bini, kon e ta bisti, anto den ultimo pagina ta bisa bo, Atrobe mi ta serka di bin wak pa bo pañanan ta limpi. Anto ta splika bo tur esunnan ta keda pafó dje porta, ke mende ku a kana tur e kaminda, resa tur e Beibel, pero nan no a komprondé. Despues di e resurekshon, lo bo mester a komprondé tur kos kaba, anto pa bo risibí e poder, anto ku e Spiritu Santu, pa tur señansa despues di esei ta divino nan ta. Ke mende ku bo a enkontrá Hesus spiritual, manera Pablo, ke mende el a presentá na bo, bak mira, ke mende kosnan divi, intervenshon, intervenshon divino so. Amen. Guarda bon, no? Ok? Awor nos ta papia. Ampo ta recibi e sanacion. Abo ta recibi e sanacion. Un ta pa bo so e ta. Ta pa bo yunan, e generacion di abo despues di abo, niun mas no haña cos ei. Ba dena di bo pasado, di bo antepasadonan, cu e famianan tin. E famia, henter den mi famia completo tur hende ta divorcia. Den mi famia completo tur ta ladron. Den mi famia completo nan ta gusta bai sera. Den mi famia completo nan ta gusta horta. Den mi famia completo tur ta ladron. Den mi famia completo tin hopi tin cancer, tin kiko, tin diabetico, tin den cos tur tipo di malo. Abo Dios a yama pa ricibi e poder. Bo comprende ke el a bisa, Warda mi. Abo el a guia di bin turmento ku nos. Kuminsá e dia glorifiká su nòmber di kuanti nada. Deklará ku te na bo dia, te na bo bo trabou, te na bo tur kos. Amen. Nta mi nota Dios a bisa mi bin kasá ke awe trobe, bai un tiki mas profundo. Mi ta bai mucho profundo. Pero mi ke pa bo komprondé. Bo relashon íntimo. No e temporada aki, kuminsá konté dia di resurekshon. Anto 40 dia despues te na Hemelsvaartdag, anto 10 dia despues Hemelsvaartdag na Pentekost. Resa, studia, pidi Dios yuda bo kiko e apòstelnan a hasi. Kiko esunnan pasobra e ta papia no di e shei bintinan tur ku ta tei ta hendenan tambe ku a mira tur e kosnan. Tambe ta kana un pia den un pia afó. Tòg den nan ta tin dos radikal ku nan a ordená unu ku yama Matias, apòstel Barnabas no. Pero mi ke pa bo sa, ora ku e spiritu santu a baha manera e kandela, tur esunnan ku ta ta kana huntu ku e apòstelnan, pasobra Hesus a skohe apòstelnan, pero ta tin un grupo di hende huntu ku nan, ta mete dos apòstel anto Tur esun ei tambe tabata ta tei ka risibí e kandela. Ta presente bisa nan tabata manos menos 120. Mas o menos. No precisamente, mas o menos. Por ta ta 140, por ta ta 170, mas o menos. Bo komo ne? Bo ta den e periodo di ora e kandela ei ba. Di Pentekost, mi ke pa bo kuminsá siña tur aña tuma mas na serio. No permití e malesa i mas sigui den bo famia. No permití e e ladronnan sigui den bo famia. No permití e bendimentu di droga den bo famia sigui pa bo pa bo yunan tin ku karga ku. No permití divorsio. Bo Dios a yama bin den un orashon turmenta pa bo kibra tur e yugo desigualnan. Amen. Agradecido. Salvacion ta tapa boso. Liberacion ta pa boso. E yama bon notisia. Hesus di ku nan, Bai be bon notisia. Ora bo yega bisa bon notisia na un hende, anto bo tin ku bo ta kuminsá papia over e bon notisia, ken ta Hesus, kiko el hasi pa bo, kiko bo ta ta, kon bo ta ta, anto pa bo konvensí e hende. Si no bo bon kon ke bo ta papia? Ora bo ta papia over Hesus, ke bo ta bis'é? Lesa bo Beibel? Bai misa? Nee! Bo tin ku splika e poder di Hesus ke den bo bida. Unda bo ta ta? Bo ta un homber ku biba será so? Bo ta un homber ku drumi na hospital so? Bo ta un homber ku ta ku ta divorsiá semper? Bo bo ta un homber ku hasi Bo ta un muhé ku hasi yen kos? Splik'é esei ta e e bon notisia. Kiko el a hasi den bo bida? Anto bo sa ke Dios ta buta? Dios ta buta semper hende ku bo bai papia kuné. Segun bo ta papia kuné, e ta bira ku, ah, bo ta, bo ta tal i tal hende. Amen. Esei ta ora e Spiritu di Dios bo risibí e poder. Bo warda riba dje. Bo sera bo mes. Mi ta papia di bai menti iglesia. Mi ta papia di relashon íntimo abo ku Dios na bo kas. Amen. Bo, nos tur huntu, tin nos situashonnan. E situashon ku bo forma den bo bida ei, bo ke pa bo yunan tine? Amen. Bo ta un lus. Amen. Sanashon so. Sanashon so, no? Anto ku. No tur kos. Mi ta bai bek na e dies leprosonan atrobe, mi rumannan. E dies leprosonan a tende di Hesus, wak, tur rende a tende di Hesus. Pero esun ku a komprondé ken ta Hesus, kiko el a hasi, kiko el a hasi, mi ke pa bo sa a warda riba dje. Pasobra esun ku a tende di Hesus, ku sa kiko el a hasi, Un ta pa loke nan sa kiko ta hasi, pasobra e ta tin nesesidat. Anto fe dje nan, nan ta papia di fe, orashon di fe. Pasobra e pensamentu so riba Hesus ya kaba alga sosodé, pasobra bo mente ta di tur kos ta di Dios. Amen. No lubida e soldat ka bini pa bin bisa Hesus na kaminda so, pa bin bisa Hesus yu e tal ta malu. Hesus di kuné, Bai no, bo fe so e e shoña sana. No lubidá, o awel mi ta bin riba e dies e dies e dies kosanan, e dies leprosonan. Mi ke pa bo sa ku e dies leprosonan no a tende di Hesus. Nan tin lepra kaba ke men di ta hopi tempu nan a warda riba Hesus. Nan keda den nan orashon pasobra ora bo ta warda riba Hesus, no, bo sa kon bo tin ku ward'é tòg den orashon. Pasobra e ta yega, bo ta warda riba Hesus pa si algu den bo bida ta den komunion kuné bo mester ta. Si nan ta yega, pia ku Dios, grita na Dios, hasi orashon, warda riba dje. Bo sa ki ora e ta bin, pasobra e ta bin na tempu apropiá. E ta bisa den su palabra mes, den un Pedro kapítulo sinku versíkulo kapítulo sinku versíkulo seis, Someté bo mes bou di e man di e Todopoderoso, anto e lo alsa bo na e tempu apropiá. Tur kos ta den su tempu apropiá. Tempu ku bo dediká. E tempu ku bo e kurason ku bo entregá. Awor, te a yama bo, un tapa yam'é. Te a yama bo pasobra e hasi doi bruha den bo famia. E ladron den bo famia. E bendedó di droga den bo famia. E por yega na dje. Pero e sa ku tabata esun moli. E sa ku tabo e tin ku yama, anto tor di abo e ta bai kue e rei grandi. Tor di abo e ta yega na e demonio grandi. Mara su pianan. E Pablo a bini, el a bin pa e glorifiká den bo. I awor mi ta bisa bo, bo sanashon ku bo kono no ta pa bo so e ta ta no. Ta pa e gloria di Dios ministrá den bo bida pa bo bini bèk, kombertí i arepentí pasobra bo fe a mustra bo kaba Dios stima bo, el a laga bo mira un punta. Pero awe mi ke bisa bo, e dies leprosonan e ora nan warda riba Hesus ku nan a tende ke ta bini so, nan a grita su nòmber. Hesus Hesus a bin pa nan pasobra Dios, Hesus ta Dios, e ta kana tur kaminda ku su gloria pa manifestá. El a kaba di pasa den Samaria kaminda ku diun ta pasa den mes. Dios ta nada su el a pasa den Samaria di Samaria el a pasa enanan anto hende nan ta ward'é pasobra leprosio ta apartá nan ta nan por biba den pueblo tur malesa ku ta ku ta besmet amen anto Hesus a pasa nan sa Hesus ta sa ku nan ta ward'é anto nan sa ku ta bini dor di nan fe Es ora nan grita su Hesus ku nan a kanda bai serka Hesus, Hesus ku nan bai. Di buku Levíticus nan ta splika, ora bo san, ora bo kura di lepra, anto bo tin ku bai serka saserdotenan pa nan wak bo paña, wak bo kos, kontrolá bo tur ku bo ta ku bo ta kurá sigur promé ku bo bai den e pueblo. Hesus di ku nan bai. Nan tabata dies. Amen. Nan a bai. Para bo mi ta papia di spiritual no, mi ta papia di e buki di Santiago ku ta papia ku ta splika over di orashon di fe spiritual kompleto ke men di algu tin ku so algu a sosode kaba den e mundo selestial dor di e orashon di fe ku bo hasi. Tata awe mi ta kibra tur malesa den kada un di mi rumannan awe mi ta kibra e e e egoismo ku tur nan kere ku tur kos ku Dios hasi ta pa nan so. Awe mi ta bin kontra tur pensa ku e Spiritu Santu ta ministra e gloria ta pa nan so. Awe mi ta awe mi ta reprende kada ruman hende ku ta bini den orashon mainta anto ku nan a kere ta pa nan so. Bo bini pa bo pa famia kombertí. Bo bini pa bo malesa di bo hendenan ku ta malu kombertí. Bo a bini pa e gloria di Dios den bo bida nan mir'é. Bo bini pa bo so. Bo bini pa bo grita aleluya, tende orashon pa bo anto ta kla. Bo bini pa bo sera un komunion ku Dios tur mainta. E dies leprosonan aki ora nan a kana bai, tur dies a ser saná. Unu a bini bèk. Pasobra e unu a bin gradisí Dios danki, anto e ta ke e ta ke su salbashon tambe. Esei Beibel mes ta skibié. E ta ke su salbashon, tur kos e ta ke. Anto Hesus a mir'é. Tempu Hesus ta kanda meimei di nan, Hesus mes a hasi kos aki. Anto Santiago kinan ruman di Hesus ta rekordá nos atrobe. E ta rekordá, e ta bisa, P'esei, konfes, na djesinku e ta bisa, i orashon Kasi den fe lo restorá esun ku ta malu i Señor lo lant'é i ku el a kometé piká i lo wòrdu pordoná. Ke men despues di e sanashon, bai pidi pordon pa bo pikánan, arepentí, arepentí di bo pikánan, den poder di Dios bin biba den bo. Sombra bo yunan, bo nietunan, sa di bo yunan ku ta mete den droga, ku ta hasi malu. Pensa kon bo bisa nan, bo sa ku Dios a yama bo pa bo ta fiel kompleto pa e ministra dor di bo yega te na nan. Sombra Dios nan, nan ta dominá kompleto, abo no, abo tin kurason moli, abo Dios por a dil kuné pa yega einan. Despues ta bisa na dieseis. P'esei, konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro. Amèn. Konfesá. Ora nos papia ku nos, nos ta hasi orashon. Wak, nos ta hasi orashon pa otro. Bai saka bo ansianonan. Amèn. Pa boso wòrdu kurá. E orashon efektivo di un hende hustu por logra hopi kos. Bo ta hustu, bo ta pará ku nos den Señor. Bo ta hasiendo kos bon, so tur mainta bo ta ei, pero mi ke bo bo komprondé e orashon ku ta orashon. Mi ta tur mainta, nan ta ora pa mi. Bo bida bo e ta un bida di orashon. Bo a komprondé lokual ku pastor ta papia tur menta, lokual ku profeta ta papia tur menta, lokual ku rumannan ta skibi tur menta. Bo a komprondé ku e orashon Dios mes ta spiritu di Dios. Bo a komprondé ku ta na misa bo ta bon ta mira hopi hende ku Dios ke forma un relashon íntimo ku bo den su kas. Komprondé ku abo ta huntu ku nos pasobra e spiritu di bèrdat, anto den unidat un akuerdo ta ministrá dor di bo pa bo yu ser saná, pa bo kasá para bira limpu, amo puru, amo di Dios, pa bo famia, bo kas kambia kompleto. Komprondé ta pa bo kuri ku tur tur famia ka divorsiá, bo komprondé tur e hòmbernan ku ta bati tur mi rumannan, pa e hòmbernan ei bai laga nan, bo a komprondé poder di orashon di fe, pasobra ta petishon nan ta, Tata, bai mi ta pidi Tata awor ki si Tata, mi ta bin dilanti bo Tata pasobra mi ke pa mi ruman muhé tin un hòmber asina ku ta batié tur dia. Dios ta tende bo, pasobra bo a warda riba dje. Pa risibi e Spiritu Santu, pa risibi e poder, pa kana den e buki, e Beibel manera ta bisa, despues di Hechosnan, bo a kuminsá e siñansanan divino. So, siñansa divino ta den bo kamber será kuné bo tin e Spiritu Santu ta siña bo. E mihó instruktor, e mihó siñadó, mihó manera di skol maestro ta Spiritu Santu. Hesus no ta kana meimei nada mas. Nan a kana tres aña kuné, tres aña i mei, sin risibi e Spiritu Santu, tendendo di dje so parabolnan ku yen kos. Pero Ora ku el a muri, kel den resurekshon e di ku nan, El a keda bin ku nan, bai bin, bai bin. E di ku nan, Warda mi pa boso risibi poder. El a duna nan e supla Spiritu Santu riba nan pa nan haña e konosementu nan mas mihó di divino, pa nan tin pasenshi warda, pa nan keda huntu ora nan bai vense roleshi, nan bai den e kamber na Jerusalem, nan bai den kamber riba, warda riba e sobrá dianan, warda riba e poder. Ante poder a baha dia Pentecost. Awe mi ke bisa bo, mi ruman, laga algu grandi sosode den bo bida den e dia Pentecost aki. Komprondé e Beibel ku ora bon. Ora bo abi resa e kiko te bes bai kuminsá resa di nobo, awor bo no komprondé nada. Pasobra Hesus a muri un bia na krus. Un bia di ku nan warda mi. Ta kuantu bia tin ku bisa bo ward'é anto? Bo tin ku bai na dimenshon na dimenshon. Bo ta den un dimenshon awor ku mi ke ta bisa nos ke nos ke pa mi rumannan komprondé e periodo aki ta un periodo masha fuerte mes spiritual. Bo no ta resa tur kos komprondé, awor ta sa ki bo tin ku komprondé. E resurek, entre e resurekshon ke dia, e resurekshon ke dia, Hemelsvaart ke dia Pentekost, sinkuenta dia. Meetingnan profundo nan ta pasobra un ta Hesus un te mas pa papia ku nan duna nan parabola, Hesus ta eur ta señansanan divino ta bin. Kon Pablo na kana den kiko nan hasi, unda ku nan bai, ke meni pa bo por Komprondé bo ta bo bida den nan, pa bo por hesa Skritura mira bo bida den dje. Hesus di ke hòmber ku esun ka bira bèk leproso, unda e sobrá nuebenan ta? E sobrá nuebenan tabata hudiu mes, pasobra e di, Esun estranhero so a bin. Estranhero naturlik ta un ku no ta hudiu, ta e samaritano. Mi ke bisa bo, den tur hendenan ku bo ta ei, ta risibí sanashon. Un so a bin. Den tur hendenan ku bo ta ta un so tin e kurason ku arepentí. Tur ta mustra famia, mustra bon, pero kua di nan awor? Pasobra den den Revelashon bintidos, ey ruman, den lastu tres versikulonan no, bo sa ke Hesus ta bisa? Wak pa bo ta den e grupo ey. Ku Revelashon bintidos, anto mi ta kiko ora bo un Beibel, eynan a skibi tur kos kaba, eynan a revelá su mes ke mende tur kos kaba sosodé kaba di dje. Señor Espíritu Dios mester ta biba den bo kaba ruman. Revelashon bintidos. Ah? Amen. Kiko ta bisa na versíkulo 5? Kuater. Onde normal e revelashon di esaki no? Tende tende bo no? Versíkulo último Kapítulo di Revelashon tende awor, versíkulo dieskuater, Bendishoná ta esnan ku a laba nan pañanan. Ki bo kier ta bo pañanan di bisti? Ta bo konan? E ke mente bendishoná ta esunnan ku a bisti e kos nobo nobo di dje, tur kos ke men di Spiritu Santu kompletu. Tur estudio, tur komprendementu bo tin. Kon práktiko bo ta kana awoki guiá dor e Spiritu Santu. Pasobra e ta bisa dje nan mes. Tende bo no? E ta bisa, Bendishoná nan eskual ta esnan ku a laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida, i pa nan por drenta den e stat dor di e portanan. Anto e ta bisa bo pafó ta keda e kachónan, e hasidónan di brua, e fornifikadónan, e matadónan, e adoradónan di dios falsu, esnan ka stima praktiká mentira. Amèn. Eseinan ta keda pafó. Pero promé ku esaki. No lubida, prome ke esaki, e bisa esaki, e esaki wak pafó, wak e ta bisa e paña limpi ku pafó. Esaki ta e revelashon ke ta splika ku bo komprondé ku ta e birgennan, e dies birgennan. Ora el a bini, sin ku ta tin seta den nan lampi. Sin ku no ta tin seta. Di, pero nan ta ta virgen ke men di dies hende ku ta bai misa. Ora Hesus presentá, sin ku ta tin unshon. Otro sinkunan a bai semper, pero nunka nan bai, nunka, nan hasi, nan ta ta na tur orashon, nan ta ta na tur kos. Pero nan kas, nan ta tin un relashon íntimo ku Dios. Nan no konosé Spiritu Santu. Anto ora Hesus a yega ei, e ora ei nan ta kere bai buska. Ey, bo ta lat. So e ta bisa den Revelashon 20, Esunnan ku keda pafó ta ken nan ta. Abo tambe ta eseinan bo ta? Wak pa bo ta eseinan. Pasobra Hesus di ku nan, Esunnan ku ta tin seta na lampi, bai fecha aki, mi no konosé bosan. Amen. Bo a komprendé mi bon, no? Ta Dios ta ministrá, no ta ami. Amen. Anto ora bo bo te na Santiago bek, na na diesshete, na na diesseis ta bisa, P'esei konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro pa boso wòrdu kurá. Orashon efektivo di un hende Hustu por logra hopi kos. Laga bo mainta nan ta poderoso. Laga bo mainta ta tremendo. Laga bo Presen den e presensia di Dios ta limpi anto puro. Laga e maintanan aki ta fuerte. Laga e maintanan ku ta risibí algu. No ke sinku seis aña bo ta tur mainta ku nos nada un soso de Rutmila Medani Dios bendiciona bo Janet bo tambe Randolph Ana Marie bo tambe tur mi rumannan Junior Hortensia. Ami sa di unda m'a bin. Johnny, Mi sa di unda m'a bin, ruman. Ku e Spiritu di Dios ta ministrá den ami ku mi kasá subi den nos kas. Ku nos ta bendishoná, kos ta kanando tremendo, bai dilanti. Anto awe mi ke bisa bo kumpli ku e evangelio tremendo, wak e meintanan aki algu ta sosodé den bo kas. Pa bo ta bendishoná. Pa bo por komprendé orashon di fe. So nos meintanan, ora nos meintanan no, orashon di fe ruman. Ora bo ta mi so bo santa mira ruman. Nos ta mira nuende personal. E Spiritu di Dios ta laga bo segun bo te hopi, mi, mi ta, mi tin un beeld kaba kon mi ruman. Amen, pero ta p'esei Dios ta laga nos bin un bia pa aña huntu. Anto asina mes ta parse manera e rumannan ta gusta un ke bin nun ai pasobra ñu'e no ta ñu'e no ta duna nada pa bo bisa nos ta kome, nos ta bai hasi algu. Ta pastor mes tin ku hasi tur kos. Fei su saku. Ta bon tampoco. A pastor tin ku hasi tur kos fei su saku. Ñu'e no ta duna nada, pero ta ta pasobra ami ami nos ta e kabes pero mi ke bisa si rumannan. Ta orashon di fe nos ta hasi ku nos tin ku enkontra otro un bia pa ta tremendo pero nos mes tin ku sòru p'e. So nos ta mira otro, Dios ta bendishoná tremendo. Tur meinta nos tei, gloria na Dios. Tur meinta nos tei, rumannan. Pero evangelio tin hopi kos den dje. Abo ta esun ku tin ku kibra tur yugo. Para tur kos. Tin ke para tur kos. Guarda bon no, pa sinti ku Dios ta bai sana bo, pa sinti ku algu ta bai sosodé, pa sinti ku bo ta bendishoná, pa sinti ku Dios hasi algu, pa sinti ku bo yuna kuminsá kambia. Anto mas bo mira e kos ta bai kambia den nan, mas bo mester buska Dios. No sinta bisa, Ai, Dios ta bon yo. Mi ta hasi orashon pa tur hende tur dia. Bo no ta hasi orashon pa nuente ni pa bo mes. Yama Dios tanki ku nos a kuminsá tur mainta. Tres'é bèk den bo kas. Yama Dios tanki. No, mi ta tende hende nan ta be, bo ta tende yendo ta papia masha hopi kos mes, pero bo ta komprondé profundidat di Dios ku e iglesia ta kuminsá abo será den bo kamber ku bo lágrimanan yora na Dios. Palabra di Dios no ta wega, ruman. Awor ki nos no ta, awor ki Dios ta usando nos pa no papia kos ku ta kishigi bo oreha mas. Pasobra kos ta kishigi bo oreha semper bo bida. Bo no komprondé periodo ku bo ta drenta aki. Di despues di buki Hechosnan ta señansanan divino. Bo ta ña bo kuenta ke ta bai ta bai siña mi over di over di Mateos, over di Marko. Ruman tende ki esei mester ta un revelashon ku mi taña segun mi ta resa Beibel bai, pero mi a resa tur kaba, mi a siña nan. Amen. Nan ta bin duna bo un revelashon di nan. Nan ta bin prediká Lukas, prediká Mateos, duna bo un revelashon di nan. No! Revelashon ta bin di Dios. Anto ku homber ta karni, bo ta risibí kos robes. Revelashon ta bin di Dios, abo kuné. Ora Dios bisa bo, bo no ta kòrda ke mi a bisa, ke mi a bisa bo dia mi ta kana den buki Mateo, den e parabola tal tal kos, e ora bo ta bai resé. Ora bo resa buki, buki, buki Timoteo, ora bo resa buki di Kiko, ora bo Bo ta komprende? Ora bo resa buki di Korintionan, ora bo resa buki di Hebreo, bo ta kòrda mi a bisa bo di e den e buki bo ta kòrda tal tal kos. Segun bo ta resa buki nei, bo ta haña revelashonnan di antepasadonan, bo ta haña revelashonnan ku bo mester sa. Amen. No, tin biaha mi tin ku mes, mi ta hasi orashon pa tur hende, pero pa tur hende no kere ku e kos bira religi. No, nee, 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 òf di ornei, e kos ta asina ke ta. Nos ta formando e kurpa, formando un kurpa di un un ministerio ku ta kuminsá den bo kas. Hala mara den bo kas. Awor sí, bai un orashon, bai un grupo di orashon, mainta ke tur maintanan ta ei, hala mara, kuminsá sòri pa Maske bo maske bo bisa bon dia, kuminsa sori maske un rato mi tonto ku nan, kuminsa rori maske ta, oh malaka mira mi kara, nos ta resa pa bo. Pasobra Dios ta abri un porta ku bo lo tei tur mainta ku nos, maske ta un rato, un minuut of dos minuut. Asina ke e kos a krese. Nos a kuminsá e promé lunanan ta tres kuater hende nos tin, ta ta un par hende. Tin rumannan sa bo bon. Nos ta radical e sistema aki. Anto pero awor nos ta yega na un nivel ku despues mi nos ta bin stop di hasi orashon pa tur hende, nos ta menshona nombernan anto mi ta bin ku siñansanan so pasobra ruman mi ta kere ku e Spiritu di Dios pa permitié kaba posishoná den bo bida, den bo kas, den bo sistema pa e ora mainta shete ora pa nuebe ora ta ora pa Dios. Por ta na mi trabou pero mi mi ta di focus pasobra mi sa ku nan ta hasi orashon pa mi. Bo nòmber bo a buta bo nòmber nos ta ora pa bo. Mi por ta na mi kas pero e momento mi yunan tur a kustumá ku mi kaba pasobra mi tin kasi un aña ku rumannan ki dos aña ku nan tur mainta. Anto ora bo ta pèrdè bo bo ta bo ta e ta wòrdu toegelaten Spiritu Santu Dios ta kuminsá mira bo interes. Dios ta kuminsá mira bo ke e boluntat, anto e ta traha un kaminda pa tur bo petishonnan ser kontestá. Promé kos, bo promé petishonnan mester ta, Tata, mi yunan, mi matrimonio, mi kas, bo ten na òrdu. Pa mi famianan promé ku mi, e hasi doi bruanan, kibra tur e altarnan. Bo Dios a yama mi ruman. Abo Dios yama, Dios yama bo ruman, Dios yama boso, bo, bo ka ta bo Dios ta mama boso. E hombernan ta rebelde. Ruman ta mira hombernan ta tiki. Boso hombernan ta rebelde. Ora bon ora Jesus a bini, ta seka Maria Magdalena, no? A top'é. Maria Magdalena tin shete spiritu malu den dje, pero einan el haña e liberashon pasobra e tin ku laga e apòstelnan, e e apòstelnan sa ku ta e apòstelnan sa. Amen. Pero e tabata evangelist sí. Evangelist un kana e kaminda kompletu, anto ku a ser liberá kompletu. Amen. Ku ta ministrá. Amen. Nee. En ta evangelist. E tabata esun ka encontra Jesus. Anto a bai bisa su hendenan mes. E no bai predica, e no bai papia cu niun otro, e bai bisa esunnan cu ta tras di Jesus. Amen. Gloria na Dios. Evangelist esun cu ta bai seca esunnan cu conoce niun hende, bai caminda nan. Nee. Amen. P'esei mi rumannan komprendé masha masha bon mes. Masha masha bon mes e momento spiritual aki. Awor bo awor bo sanashon a yega. Awor bo famianan su breakthrough a yega. Awor bo yunan su breakthrough a yega. Bo kasá su breakthrough a yega. Pasobra un tin tempu mas pa tende katuna. Un tin tempu mas pa sinta. Tende yen koe kens, yen estudio, un hende ta bin ku un estudio di bukinan di Krónikanan, un hende ta bin ku un estudio di buki Samuel. Ey, mira aki, ruman, ban resa ku mi Spiritu Santu, anto laga e hiba mi na nan. Pasobra eseinan tur, e revelashon ta woki bo tin koñe di eseinan, pa bo bai bèk wak e ta ta papia kaba, el a sosodé kaba, e ta ta profetisá kaba. Amen. Un stil. Kon bo ta bin duna mi un studio di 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 Deuteronomio, un studio? Nee! E cosa mi so tin ku resé na kas ora ku mi no a komprendé algu di prinsipio. Pero e ultimo tempu ki, ruman, promé ku Kristu bin, bo mester ta den e direkshon serka ku revelashon. Pa bo sa, ora bo yega na e buki Judas, bo sa ku e Spiritu Santu a posishoná kompleto pa mi por komprondé e buki Revelashon. Pasobra e buki Revelashon ta basá riba di prinsipio te final, anto ken e ta ta, kon e ta bini, kiko a sosodé ku tur e misanan, ku tur eseinan. Anto di e antikristu ku ta lanta, anto bo mester revelashon kaba ku bo komprondé di di e mundu kompleto ku den Europa ta lanta ku tur e kosnan. Únikamente e bista di revel e buki Revelashon ta bista ku bo tin ku komprondé, mi ruman. Bo por yega den revelashon, bo no komprende nada ainda. Ke tu bai bo ta resa buki Mateos, ke tu bai bo ta resa buki Mateos, kuminsá fin. Nee! Ta un kaminata e ta ku Kristu pa bo risibí Spiritu Santu. E tabata Dios fei prinsipio. Ruman, Komprondé, Pablo tabata duidelijk. Santiago, ruman di Hesus, duidelijk. Pedro, duidelijk, ruman. Duidelijk, nan mes ta disi skibi. Den final, ta nan mes ta skibi. No tin mas tempu. Laga e revelashon poseshoná den bo bida. E revelashon di Dios. Abo resa palabra, ami Dios a revelá asina aki. Anto esaki ta esun. Pasobra mas studia, mas studia King James, mas studia Dake, mas studia tur eseinan. Mi ruman, mi ta bolbe bisa mi rumannan. Historia ta bon pa konta hendenan ku komprende ku sa di nada, pero ami ku tin tantu aña pará den Kristu, nos ta papia di revelashon, nos ta papia di profesianan ku ta tumando lugá, nos ta papia ku mi bista a habrí, ku e tèmpel di David ta formando, anke tin guera, tur hudiu ta bai Israel bèk. Nos ta nos ta papia over di e revelashon di hòmber antikristonan ta den Europa. Bo ta mira kuantu kos ta sosodé Rond di e kurpa di Kristu, hopi hende muhé ta bira pa apòstel. Hopi kiko ke mira ki yama bo ta apostasa ei. Bo tin ku mira kos ta na manera Revelashon ta papia. Diabelnan grandi ei mira ki. Anto bo tin komprendé ku e mei ta bisa bo su nunka ta keda pafó dje port. No ta tur, no ta tur ta bai den e New Jerusalem. Nee. No yu, wak pa bo sit un di nan, wak pa bo famia ta salbá, wak pa e estudinan ku bo ta haña ku ta papia den bo bida. Pasobra awor ke bo ta yega e momento ku e Spiritu Santu ta bin biba den bo, poder ta bin den bo. Anto kada un skritura ku bo resa, bo mester mira bo bida den dje, bo mester mira Hesus den bo bida. Aleluya! Kesamo papia hopi. Ministra ta Dios. Bo mester mira bo bida, bo bo bida den e Skritura. Despues di buk di Hechosnan, bo mester mira bo biba, bo bida den den komo Pablo a kana, lokual ka sosodé. Di tur kamindanan ku e ta skibi di dje. Bo mester mira bo mes Skritura den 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 Romanonan ku ta papia over lei di piká. Bo mester mira ora ta splika dje karni. Bo mester mira tur e kosnan. Hesus a siña nan práktiko, siña nan tur e mes ta tur e siña tur kos, parabola ku tur kos. Nan no risibí Spiritu Santu, e ta Dios mes, pasobra e sa na e tempu apropiá ku nan ta kla pa risibí Spiritu Santu. Abo ta den e momentu apropiá awo ku bo ta tur huntu ku nos tur mainta risibí lokual ku Dios tin pa bo. Nan ta kere por ta ta orashon so mi ta hasi mes kome ku nei. E lokual ku Dios a bisa mi ku tur hende tin ku forma den nan kas un relashon íntimo. Pa bo basha bou e spirit di asma ku ta den bo famia ku ta bisa erfelijk nan ta pa bo yunan nan pa bo basha bou e spirit di kanser e spirit diabetiko ku a forma henter bo famia nan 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 tin e palabra demonial ta usa erfelijk ta den nomber di Jesus nan ta erfelijk awe mi a bin pa basha bou. Pa bo yunan no pasa de konai e sennan malu ku nan a manifestá di bendemento di droga ku kolombiano ku debe kosnan. Awe bo ta basha na abou, mi ruman. Te periodo aki pa bo sinta meditá riba nan. No, yu. Pastor tin rason, yu. Ta mi rason di bèrdat. Bo pastor ku bo apòstelnan por papia kon aki, pasobra nan konosé kon aki. Amen. Mi ke bisa bo, awe bo ta kibra tur e poder ku tur e famia di bo na Kòrsou ku ta bai ku boto bai tuma droga, bai ku lancha bai tuma droga. Bo ta kibra tur, anke nan tin kas grandi ku tur kos, pero no lag'e bin den bo famia, bo yunan. Ta bo Dios a yama pa saka e apòstel i fe bo yunan, pa pa e pastor den bo yunan realisa pa tur. Gloria na Dios. Konfia pa bo yunan sigui hasi kon ei, pidi pordon na Dios tur e konnan ku bo hasi, pasobra no ta por nada bo yu ta usa droga, no ta por nada bo nieto ta bebe, no ta por nada bo yu muhé su kasá ta batié, no ta por nada tur e kon. Nee, pasobra tin algu ku bo no deal kuné ainda. Pasobra Dios su poder ta tremendo. Dios ta para tur kos. P'esei ta bisa, Ai, seka bo asianonan òf ruman ku bo ta bon kuné, konfesá bo pikánan. Den tur e situashonnan ku bo ta kansá di tende i mira den bo yunan, den bo nietonan, den bo ser kerínan. Gloria na Dios. Bo sanashon ta kompleto no. Batisá anto arepentí. Dia 25, dia 25 di yüli ruman, kuminsá prepará bo mes pa risibí bo sanashon. Bo ke pa Dios, bo konosé Dios kaba, bo ke pa Dios hasi tur kos, wak pa bo ta prepará pa bo bin entrega total pa otro aña ku nos yega den e temporada aki. Bo ta komprondé mi tremendo ki mi ta papiando. Kibra e yugo desigual ku tin na bida ku bo yunan por bin haña, ku nan por bin karga. Brea. No permití e kos den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki Tata, o Dios, ku ta bo ministrá. Danki pa bo palabra den mente aki. Danki, o Dios, ta bo soporta tur kos. Aleluya. Uno ta ami. Pero Tata, nos sa kaba, ora ku nos tin un temporada, bo señasnan ta tremendo, bo parabolan ta tremendo. Pero awor ki Tata nos den e tempu di e palabra profétikonan ku ta tuma lugá, den e periodo ku nos ta biba den dje, Tata, den e periodonan den yegando den final, Señor, o Dios di gloria, nos ke sinti kompleto ku bo ta trae nos porta. Tata, o Dios, Tata, promé ku bo drenta, kabi drecha bo pueblo, kabi kura tur kos. Tata, o Dios di gloria, splika mi, Señor, o Dios, ta kiko nan tin ku hasi. Papia ku Dios. No papia ku Dios, sí, Dios, aleluya. Nee, papia ku Dios kos grandi, Tata, mi ke, mi ke stop di usa droga, mi ke stop di hasi kos skondí. Yuda mi fe papia palabra malu, yuda mi fe koba mami hende. Te mi korda ain. Ora bo ta bo so. Tiene ta un aleluya, pero tiene son ta koba mami hende. Deklará tur kos. Bon Tata bo tin, miserikordioso. Aleluya! Deklará tur kos, rumannan. No hasi wega ku e kosnan ei. Ama bisa Dios no, tempu ku mi ta ta usa djen e droga ku ta kono, tantu bia mi ta yora, pero Dios komprondé pa mi. Amen. Ma bai tur kaminda, pero Dios ta komprondé pasobra mi e bèrdat te mester sabe. Te te por yuda mi, hende no. Ta p'esei ta bisa, konfesá bo kosnan serka e ansianonan. Awor bo sa ku bo ansianonan ta puru, nan ta limpi, awèl mihó bo bai serka Dios mes na bo rudia. Sera bo kamber, ta bisa, bai bo sera bo kamber. E ta bisa e orashon di fe den spiritu i bèrdat. Sali bo pidié pordon, sali bo konfesá bo pikánan, bisa, Tata, mi ta konfesá, mi ta papia tur kos ku mi a hasi ayer òf anteayer, pero pasobra mi ke bin limpi dilanti bo, mi ke pa bo mi orashon yega te na bo trono. Anto ora bo ta kuminsá engrandesé su nòmber, splika kon bon e ta, kiko el a hasi, yen kos. Awor ki ta mi bùrt, Tata, presentá bo mes den bo den mi situashonnan. Aleluya! Aleluya! Asina mes, Ludmila. Asina mes. Ora bo ta e papia ku ta kishi ki orea, ku katuna. No! Komprondé kosnan Dios ta ministrá na bo. Bo no por bin manera mucha mas. Hopi tempu e ta bati bo. Hopi tempu tur kos. Hopi, tur famia divorsiá. Awor mi tambe ta divorsiá. Mi ta kere nòmber di Cristo Hesus, yu. Mi ta duna e chèns. Dios a siña mi kaba bin serka dje. E ta tuma tur karga. Mi tin ku bini un manera di bèrdat pa ta liber. So ora bo ta bèrdat ta siña bo liber di bèrdat. Bèrdat, bèrdat. Komo ne? No tin wega. No tin wega. Ta bèrdat, bèrdat. Ama siña esaki hasi mi liber, liber. Mi tin kunes kiko hende a mira, kiko nan papia di mi dos, tres aña pasá òf sinku aña pasá òf dies aña pasá. Mi tin kunes kese. Ami ta sòri mi si ta bèr, bèr. Permesé den e presensia di Dios. Mi ta keda bringa pasobra bo sa kaba. Mi ta keda bringa. Mi tin ku yega kaminda mi tin ku yega pasobra mi sa, mi a komprondé ma mi hay un toke di Dios. Anto mi ta lag'é bai pa mi lag'é bai pa mi yora despues. Mi a yora hopi kaba. No! A yora hopi kaba. Tristesa, m'a gaña mi mes. Nee, mi ke mas. Anto ami, ami ta lanta dor di e radical ku mi ta bira, anto Dios ta lanta e e David. Dios ta lanta e e e e e e e e poder den mi nietonan ku mi yunan. Pasobra e porta, porta demonial mas ser'é. Pashe forte abou ku tin e famia Jansen dominá ku ta buska moda pa sombe plaka drenta, anto hasi tur hende siegu. E plaka bin di un fuente diabióliko. Anto ami ta kibra e koi, mi ta bira bloko shi, anto mi ta bira zwerver, anto mi ta lanta di nobo. Anto asina mi a hasi. Tur plaka di droga, tur kos nobo, tur kos nechi, ami a bira dòler, mi a bira junkie, anto mi a bira chikí chikí, kibrá kibrá. Lanta di nobo den Cristo contra e cos ei, pa mi pasha fortinan di mi famia abou, pasobra nan tin cu converti. Esei mas ei, cu mi por sinta asina aki tur sa tambe, papia e cos ei pasobra con m'a keda ricu, anto un awega bin un arol? No, m'a kebra chiki chiki. Mi lanta cu e poder. Anto e poder ora mi papia, hopi ta mira mi sa mi no ta berdad. Homber, homber kisi. Pasobra ta wega tin e gloria di Dios, e poder ka manifesta den mi bida. Lanta. No ta kos ku tur mi rumannan ta tin pasobra nan por keda manda e poder di Dios, ami Dios a yama. Nan, no ta tur dia mi nan forti nan ta basha abou. Kere ta wega, awel esei mi kita p'esei mi ta predik'é, Dios ta predik'é pa bo komprondé. Bo malesanan tambe, ta bo Dios a yama pa bo bai radikal. Mi ta spirit di asma, mi ta aseptá spirit di diabétiko, lanta kontra dje. Mi ta aseptá bo sigui prevalesé den mi famia. Usa usa Isaías 54, versíkulo 17. Kada un lenga, kada un palabra, kada un kos ta lanta kontra mi famia ta nos ta den unidat di un spiritu, kondená nan manda nan fièrnu. Pasobra awor ki revelashon bo ta yega, revelashon ta usa palabra fièrnu. Wak pa bo tambe bo papia, manda nan fièrnu. Amen. Revelashon ta papia hopi fièrnu, anto e diabel ku ta ser mará pa tantu tempu. Anto Hesus a vensé. Esei ta revelashon. Promé ku bo yega einan, wak pa bo bo papia palabranan fuerte ki fièrnu nan ta bai. Nan ta e ta prevalesé mas den mi famia. Djo libra! Aleluya! Bon dia Carlin. Dios bendiciona bo Carlin Torres. Shanette sinta duro! Ludmila bo sa kaba. Randolph Sanchez, Kenner, nos tur. No ta wega. Pa kere tempu ki ta wega? Ya, bo tin ku wak na, bo tin ku wak na bo, na bo, na bo persekushon, na bo kona, bo tin bisa, oh, na perse, persekushon na bira heavy, anto na bira heavy, bo sa ku mainta tin gloria. For, ora ku for bo mira ku e enemigo ku ke pa bo ta mainta, bo ta bisa den nomber di Cristo Jesus. Pasobra mainta ta nos tur ta huntu fresh fresh. Ami ta bin yen yen, mi kasá ta nan pará huntu ku mi. E ba bíbliko, e mira aki ta basha, nos ta basha, bo no lo pèt, no laga nada stroba bo di bin pasobra hopi hende sa kuantu ku nos mas den dje, pero wak nos aki, tremendo. No ta wega. No, mi ta bin konta historia ni verhal. Mi ta bin hasi orashon den fe pa tur hende manera Dios bisa forma e relashon íntimo den nan kas, anto pa nos bai spiritual awo, den un dimenshon spiritual nos ta bai kana awo ke yega boka di ti, yega boka di sigur no. Manera awor aki mi ta nos ta bezig awo ke ta papia over di e konsekuensia di aki despues di Pentekost, anto nos ta kuminsá resa Hechosnan. Bai abou ku orashon tambe si, ta hasi orashon pa tur hende si, pero mi ta bin mas tantu ku e studionan divino. Amen. Divino pa nos yega na revelashon pa rumannan komprende e revelashon no. Rònt di bo hopi kos ta sosodiendo, pero no lubidá si tur e hudiunan ta bayendo Israel bèk den guera mes pasobra nan mes pasobra e e tèmpel di David mes, tabernákulo di David mester ser formá. Ku ora tur bini kas bèk anto kombertí. Rekonosé Kristu. Pa ora yega na Seru Oleifi, anterior di e jubileum ku ta papia den buki den buki di prinsipio, e dia di jubilo. Aleluya! Gloria na Dios! Mi rumannan, ta tremendo nos tur ta ayu. E mente ki ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Asina mi mi ta bai sigui papia pasobra e ta bon asina. Bon asina, e ta bira muchu hopi. Ruman tin ku a skapta tambe. Aleluya! Laga mi bin ku un adorashon awor ki masha dushi mes. Lea, mi ta sue palabra asina aki, nos ta bin ku poko adorashon, un poko adorashon fuerte, amen. Poko adorashon fuerte, anto pa nos sa ku e Dios ta tei tei ei ei ta, rumannan. No ta wega. Ah, la mi wega, mi tin un kinanan. Sí, kompola, gloria na Dios. Dios ta bono. Dios ta bon, ta Dios ta kambia tur kos. No ta nos, ruman. Nos mes no por hasi nada. Ta Dios ta doño di tur kos. Amen. Dios ta doño di tur kos. Amen. Anto spirit, anto Dios ta spirito ta no. No papia over di Dios ku bo no konoce su Spiritu Santu. Hone? Papia over di Dios. Nos ta yunan di Dios, aleluya, aleluya. Ban pe awo. Ban pensá aki, ban pensá aki. No, no, esaki no, esaki no. Mi ta tin un papito acá. Aldo ta, onde ta? Alambe wak. Banco, esaki, esaki mi ta bai gine. Esta bon, yama Dios danki. Aleluya, vamos, ban pe. Bo ta recibi e Spiritu Santo di Dios, ta den gosa wo. Aleluya, yunan di Dios. Yunan di Dios. Pa loke ta yu Dios anto? Buki di Juan un djes dos. Tur esunnan ku a rekonosé e nòmber, anto Dios a duna nan derecho pa ta su yunan. Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Gloria, kanta aleluya. Ba, ta ke zona. Aleluya, yunan di Dios. Yunan di Dios, yu. Aleluya. Kiko, ta wega tiempo. Aleluya. Aleluya. Aleluya! Esta bon! Mañan si profeta mester esta profeta esta bon djawe dia di profeta Zoraida profeta di cas rumannan wak como sa si ta tambe ta bin duro Aleluya! Dios bendiciona bo Ruth Miller Medani. Dios bendiciona bo Shanette Sandra. Dios bendiciona bo Santo Marisa Hoy. Dios bendiciona Renel Ama, Anna Marie tambe. Eduardo French, Kenneth Macayo. Esta bo, mi rumannan tur dey. Profeta Zoraida Jansen Tessy, desende. Aleluya! Canta aleluya. Yunan di Dios nos ta rumannan. Canta aleluya. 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 Gloria na Dios. Aleluya. Esta bo. Gloria. Ay, awe no, awe no sa no bandera di Boneiru tambe, bandera di Boneiru. Gloria na Dios. Ate por ahí, bandera, Boneiru, Aruba, Kòrsou. Ta nos no nos papiamentu ta divino, eh. Papiamentu lenga ungí. Aleluya. Idioma tremendo, ruman. Drenta su porta, adoracion. Drenta su tempel, cu alabanza. Glorifique. Aleluya, yu di Diosnan. Aleluya. Aleluya, yu esta bon, bon no. Ah no, mi ruman, ah no, hopi bon, hopi bon. Hopi bon e ta si. Esta bon, yunan di Dios ambu. Mi ke adorá bo, Señor. Aleluya. No p'e kosnan ku Pasobra nos e ta ta, Dios, te a kambia tur kos. pero pasobra Aleluya. Sai bo lo ta wenga Dios Dios. bendishoná bo tambe. Aleluya. No ta pasobra bo a sana mi. Aleluya. Ta pa bo so, no ta pa tur bo rumannan, bo nietonan, bo famianan kompleto. Ta p'esei el a sana bo. Ta p'esei el a liberá bo. Liberashon bin den bo bida. Laga p'e periodo aki, periodo aki algu grandi sosodé den bo bida, mi ruman. Aleluya. Aleluya. Pasobra bo ta Dios. Aleluya. No ta pasobra bo a habri caminda den laman, ni multiplica dos pisca y cinco Aleluya. pan. No ta paso bo pueblo a conquista Canaan, tampoco Aleluya. pasobra bo a cana riba laman. Pero mi ta stima bo. Y mi ta adorá bo. Gloria na Pa Dios. semper mi ke sirbi bo. Pasobra bo ta Dios. No ta pasobra bo a sana mi. Aleluya. Ni pasobra bo a Danki, Tata. bendishoná mi. No ta pasobra bo ta recompensá, pero Aleluya. pasobra bo ta Sí, Dios. Señor, nos stima Dios, ruman. No Henter ta nos corazón, pasobra aleluya. bo a contestá mi, ni pasobra bo a prosperá mi. No ta pasobra bo ta duna mi amor, pero pasobra bo ta Dios. Oh, sí, Señor. No ta pasobra bo a Aleluya. Israel ku esclavitud. Gloria a Dios. Ni pasobra proveé Sí, Señor. sana un Te multitud. ta tur kos. No ta pasobra bo a Ni el poder ni el oh, gloria a Dios. Ni ora bo a entregá bo bida e cortina sker. No ta pasobra restaurá Aleluya. ku a krak. Ni pasobra bo a laga ciego bolbe wak. No ta Danki, pasobra Señor. protehá Danki, arka di Señor. Noé. Ni Juni, den bote, barika gloria a Dios. pisca Jonás Juni, pa bote, Nínive. Señor. No ta Bendicionado, pasobra ora mi cambia alma ta alabá, tormenta Señor. den Ora mi la ruman, ruman. Ni Ora mi pasobra ruman, Juni, mi den alma ta alabá, mundo Señor. demora. Aleluya. No ta pasobra Conta, conta, prospera bendicioná. di Salomón. Tampoco pasobra bo a saca Pedro fo'i prizon. No ta pasobra bo a goberná tur nashon. Ni cuida Daniel den e cueva di leon. Aleluya. No ta pasobra bo a saca Job for di verdriet. Ni contra Goliat duna victoria na Aleluya. David. Pero mi ta stima bo. Y mi ta adorá bo. Pa semper mi ke sirbi bo. Ora bo esaki ta ministerio mi ta bendishoná. Ami ku profeta, ami pastor Elton Jansen ku profeta Zoraida Jansen Wilson, no, nos ta bida di ultimo tempo nos ta, nos ta guiá dor e Spiritu Santu pa bai den revelashon ku tur nos rumannan, pa nos komprendé tur lokual ku ta pasando den Europa aki ta pa ki motibu. Anto nan tin mi busca di proba nos chep, pero nos a keda radical den lokual nan ku ta skibí. Amen. Hopi kos ta pasando, pero no lubida e anticristo ta lantando den Europa. Anto e ke proba tur kos, pasobra Cristo sigui bin, pero nos ta para firme, pasobra nos ta laga nos rumannan ku alma bai kaminda e mester, nos ta laga bai serka Dios. Anto nos tur ta para ku Dios, ku rumannan. Aleluya! Nos ta para firme. Aleluya! Junior te. Nos ta live riba Facebook, live riba YouTube, tur meinta di Shator por Nuevo Gloria Aleluya. Ministerio mi ta bendiciona, tremendo, sende, sende. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya, nos mira Pers bendicioná bo ta, famia Pers ta bendicioná, Kenneth Mackay bo tambe, aleluya, Randolph Senchi bendicioná, aleluya, Giovanni Rivera bo ta ese, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ey, mi rumannan, tremendo mainta yu. Ey, Dios ta bon. Dios ta ministra. Sandra Adams, tremendo yu. Nos tur stima Dios. Mi ruman stima Sandra, bo sa caba. Aleluya. Aleluya. Pasobra bo ta Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Pasobra ta Dios nos stim'é, rumannan. Bis'é, bis'é cuanto bo stim'é. Ate, ate aki. Bisa cuanto bo stim'é. Wara, ate, ate cantica la, ate, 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 bisa cuanto bo stim'é. Bisa Dios pa mi, cuanto bo stim'é. Bisa cuanto bo stim'é. Tata, mi stima bo! Aleluya! Pasobra ta Dios ta buta nos. Dios ta buta e ministerio aki. Ruman, e no tabata te, o no ta te no asina aki. Ke oracion, ke poder, anto ke disciplina limpi, completo. Aleluya! Tur meinta. Bisa Dios bo stim'é. Tata mi stima bo. Aleluya, oh Dios. Tata mi stima bo. Aleluya, oh Dios. Si Señor. Oh Dios, aleluya. Danki Señor. Mm. Danki Tata, aleluya. Si Señor. Mila me dani la cruz. Pa mi la cruz tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku confesá. Ora ni mira ki Dios hace ku bo bida, ruman mi nos ruman. Mira profeta, aleluya, profeta skohí, aleluya, gloria na Dios. Aleluya, sí Señor. Danki Señor. Aleluya, el a manda Spiritu Santo pa guia bo, yam'é danki. Aleluya. Sí, Señor, nos stima bo yo. Aleluya. Sandra, bo stima Dios. Aleluya. Ruman Sandra, bo stima Dios. Aleluya. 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 Danki, Señor. Aleluya, Rosmela bendiciona. Aleluya, Dios Rosmela pers, Rosmela verdad, estima Dios. Sí, Señor. Ministra, Tata, oh Dios, capo de Dios ku tin ku ministra. Sí, Señor. Aleluya. Señor, bo ta bon i bo misericordia ta pa semper. Señor, bo ta bon i bo misericordia ta. Aleluya. Tremendo. Señor, bo ta bon i bo misericordia ta Señor, aleluya. pa Sí, semper. Señor, aleluya. semper. Aleluya. Danki Señor. Señor. Danki Tata. Aleluya. Pa semper. Nos stima Dios. Aleluya. Hopi pasial Dios bendiciona bo den mente aki. Gloria na Dios. Aleluya. Mm, bendiciona bo ta nos herman Popi Pasial. Bo casi, bo ser kerinan tur. Aleluya. Rumana, laga Popi guarda no, nos ta bai haciendo basta un oracion, rumana. Aleluya. Ban haci un oracion hunto awor aki. Despues di e cantica aki. Nos ta bai haci un oracion pa Sonche, yu di yu di Popi, amen. Aleluya. Nos Majestad, nos Dios, bo ta Rey, bo ta Señor, y ta p'esei nos ta adorá bo. Aleluya! Bo ta Rey. Aleluya! Aleluya! Bo ta Rey, bo ta Señor, y ta p'esei nos ta adorá bo. Aleluya! Bo ta Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Bo nos ta bai hasi oracion pa Sonche. Poppy, ruman Poppy, bo ta ei? Gloria na Dios. Aleluya. Danki Tata. Ruman, ruman Sonche. Yu di nos ruman Poppy Pasial. Ah, nos ta bai hasi oracion p'e awor aki. Huntu, laga nos hasi un orashon huntu pa Soncho. Ku ora mi menshoné den bo orashon, den bo kas, Tata, na e momento aki, Señor o Dios, nos ta yama bo danki pa Poppy. Danki pa Poppy pasialmente ki Tata ku ta huntu ku nos, Tata, ku ta un kanal, Señor o Dios, ku ta un kanal, Señor o Dios, pa bo por ministrá e orashon ki por ser ministrá, ser elevá dor di dje, o Dios, di yega serka su yu Soncho, Señor o Dios, Tata, ku ta na Hoogvliet, Tata, pa algu nobo sosodé, algu grandi sosodé, o Dios, pa bo gloria manifestá. Tata den mente ki Señor o Dios nos ta yama bo danki nos tur huntu nos ta ensalsa soncho su nomber yama bo danki Señor o Dios den unidad tin un acuerdo o Dios dilanti bo trono bo pidi soncho danki soncho pacial danki Señor o Dios Tata o Dios pa bida su ser kerinan tur ku ta rond di dje Tata danki o Dios pa bo boluntad ku tin ku ser cumpli den e mente ki o Dios. E orashon di el ku ta ser elevá den unidat di un akuerdo ki Señor o Dios pa bo gloria por manifestá, pa e sanashon kompleto tuma lugá, Tata, nos ta dekretá i deklará, o Dios Tata, sanashon tuma lugá den bida dje yu ki, Señor o Dios. Danki, Tata, o Dios Tata, ku bo palabra ta bèrdat. Danki, o Dios, pa e sanger ku a ser Derramá, o Dios, fe ser di Calvario, cu a yega caminda Soncho ta na su casa ora ki Señor o Dios Tata, cu e terreno ser lo ser purificá. Danki Tata, o Dios di gloria, cu e poder di abo Jesus ta den su camber caminda ta awo ki Tata, pa bo gloria bo manifestá den su bida, Señor o Dios, pa tur organo den su curpo, Señor o Dios, por funcioná, funcioná den perfeccion. Tata, o Dios, di su cabes te na su pia, Señor o Dios, Tata, lo ta un sanashon kompleto. O Tata, tanki, o Dios, p'e mes bo gradisí bo, Señor, o Dios. Tanki p'e orashon di fe ku nos ta hasiendo aki, Señor, o Dios, ku soncha, o Dios, lo risibí algu nobo den su bida. E gloria di bo, Señor, o Dios, lo ser elevá den su bida, den su fenanan, Señor, o Dios, tantu purifikashon kompleto. O Dios di gloria, tanki. Tanki pa rònt di dje, Señor, o Dios, angelnan ta kampaná. Danki, o Dios, dar tur kos di abo den e integre den su bida den nomber di Cristo Jesus. Soncho ricibi. Risibí e poder di Dios, risibí Dios su gloria, risibí lokual ku tin ku sosodé den meinti ki aleluya. Danki Señor. Soncho meinta bendishoná pa bo. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Yama Dios danki. Yama Dios danki den fe pasobra Dios ta e dòkter i bo ta e dòkter Soncho. Aleluya. Gloria na Dios. Sigui, oh Dios, derrama bo poder ku bo sanger kaminda ta su kas, purifiká su kas kompletu. Tata ku tin algu, oh Dios, ku por stroba bo palabra, bo poder no manifestá, Tata, kit'é fei kaminda. Kita, oh Dios, tur pia di tropieso, tur kos ku por stroba di e sanashon kompletu. Tuma parti di Sancho su bida den mente ki den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Su kas ta bendishoná, su mama ta bendishoná, tur su rumannan ta bendishoná, aleluya. Danki Tata, oh Dios, aleluya. Danki mi rumannan tur ku nos por sostené otro asina aki, aleluya. Pa yama Dios danki awor. Tama Dios danki pasobra Dios a hasié kaba, el a sosodé, el a sosodé, aleluya, el a sosodé, el a sosodé poder di Dios. Danki Tata, oh Dios, ku bo. Ku bo palabra, bo orashon ka e orashon ka ser elevá den unidat un akuerdo yega te kaminda soncho ta ei. Aleluya! Yama Dios danki. El a sosodé, el a sosodé. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Yam'é danki, yam'é danki. Yam'é danki. Aleluya. Sí, Señor. Yam'é, yama Dios danki, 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 oh Dios. Hubert, danki, oh Dios. Otro man, Hubert. Hubert Capella, aleluya. Dios ministra bo ruman. Bo ta bon. Aleluya. Bo ta precioso. Rey di tur reina, Señor di señornan, Campeon di campeonnan, mi ta alaba bo, oh mi Dios. Oh. Aleluya, yama Dios danki. Sanacion a tuma lugar. Aleluya. Danki Señor. Dios ta bon yo. Aleluya. Aleluya. Yes. Danki Señor, oh Dios. Señor, llena, llena, llena. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya, Sandra, un dia bendiciona pa bo. Aleluya. Gloria a Dios. Ministerio mi ta bendiciona. Danki, Señor. Ah. Oh, danki. Oh, danki. Danki, oh. Ban sende, ban sende esaki. Esta bo. Te a yega. Aleluya. Sende, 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 sende. Aleluya. Baye, baye, esta bo. Ban sende, sende. Aleluya! Ignacio Della, Jeremy, Sam, Tur, bendishoná bo tanta. Aleluya. Aleluya. Estamos a Dios, a Dios por rumana. Aleluya. Aleluya, yes. Mi ta na kandela pa Señor. E Señor. E presensia di Dios guiá dor di Spiritu Santu, rumannan. E grupo di nos ta fuerte pasobra algu grandi tambe sosodé. Mi kurason ta na vlam, kandela di mi dominá. Kandela, 77 den boka. Aleluya. Mi no por sinta, mi por para, mi ke alabá Señor. Ay, kandela, kandela, kandela riba mi. Mi kandela, kandela, kandela riba sol. Spiritu Santu, Spiritu Santu, ay, waya mi kandela we, si sende mi kandela we, mi sende sende bo kandela, no laga nada strobabo, ala ke waya bo kandela, si sende bo kandela, kita tur loke ku ta strobabo, tur loke ku ta strobabo, bai dilanti. Ay, waya bo kandela. Brandolo, que ano, no se acaba. Tremendo, e kandela ku ta grandi. Waya, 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 waya. Kandela aki, mi ruman waya. Oye, aleluya. No le que pasa. Esta por 77 me dice que aleluya. Vai, waya, kandela, consumidor. Esta kandela. Ay, kandela, kandela, kandela riba mi. Ay, kandela, kandela, kandela riba bo. Spiritu Santu, Spiritu Santu, ay, waya mi kandela we, si sende mi kandela we, ay, waya mi kandela, si sende Ay, mi kandela, waya kandela, aleluya. Gloria a Dios, dice Señor. Nada por strobabo mas. Juni, nada no por stroba mas, Juni. Para firme. Waya bai dilanti, waya mi kandela, ay, waya mi kandela. Waya, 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 waya. Kandela aki, mi ruman waya. No lag'é bria, no lag'é paga, no lag'é dòf, no lag'é muri. Ora bo lanta mainta, Sende, sende, yo, esa juega, aleluya. Den vigilia, den ayuno, tur ora, bo yuna, bo tin ku waya, bo matrimonio, bo tin ku waya, bo kasá, waya ku brasa, waya ku sunchi, waya ku mi leldu, waya, waya, ruman waya, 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 ruman waya. Aleluya, Dios. Gloria na Dios, tremendo, no? Aleluya. Dios bendicionamente aquí, aleluya. Ay, candela, candela, candela riba mi. Mi candela, candela, candela riba sol. Spirito Santo, Spirito Santo, ay, Aleluya. waya mi candela, we. Gloria a Dios. Sí, Señor. Candela, we. Mi sele sende bo candela. Aleluya. Live Ministerio Mi Ta Bendiciona International. Live riba YouTube. Live riba Facebook. Waya bo candela. Sende bo candela. Aleluya. Tur loke cu ta stroba bo bay dilanti. Ay, waya bo candela. Si, sende bo candela. Ey. Waya, waya. Aleluya. Waya, waya. Waya, waya. Aleluya. Waya, waya. Candela aki. Mi ruman waya. No lag'e paga. No lag'e muri. No lag'e drumi. No lag'e paga. Waya, waya. Waya, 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 waya. Waya, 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 waya. Esa voz. Waya, waya, waya. Aleluya. Waya, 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 Se aleluya. Ay, tu maíta, botin guaya, boyuna, ay, buen trabajo, con ministerio, botin guaya, no la que paga, no la que cava, guaye, guaye, tuma guaye, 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 Aleluya. tuma guaye. Gloria a Dios, tremendo, no? Aleluya, e Ministerio Mi Ta Bendiciona. Sopor den spirito di berdad. Aleluya. Aleluya. Antes ako, es, esa, esa que no te cierro los programas con él. Aleluya. Ok, Guatemala, ra, ra, ra. Mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Cristo. Oh, mi ta sigui kere den Cristo. De Cristo, aleluya. Sigui kere, kere, kere den Cristo. Oh, den prueba di bida presenta. Situacion por bota mi tambalea. Aleluya. Mira luz mas di dia y mi no a sobra forsa mas. Gloria a Dios. Entrega, lo mi sigui confia den. Lo mi no Aleluya. entrega, lo mi sigui tene. Ay, mi ta sigui kere den Cristo. Kere, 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 kere den Cristo. Oh, mi ta sigui confia den Cristo. Sigui kere, kere, kere den Cristo. Cristo entrega su bida pa mi den cruz. Si lo mi sigui, pone mi fe den dje. Lo mi sigui kere den, kere den, kere den. Lo mi sigui confia den, confia den, confia den. Ay, mi ta give up. Mi ta sigui kere, mi ta give up. nos ta alabá nos Señor ala tru. Nos ta ban un bia mas? Nos ta ban un bia mas, truers? Bo ta kla p'e? Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia. Alab'é, alab'é, alab'é mèrdia. Bo sa sa dikon mi ta alab'é? Aleluya! Unda ku mi bai lo mi Unda ku alab'é, mi unda ku bai, mi ta unda lo ku mi mi ta. alab'é. Su amor ta rondona mi manera laman. Lo mi alsa nomber di Aleluya, Jesus, alsa e nomber alsa di Jesus, e nomber nomber di riba tur Jesus, nomber. pasobra nomber Yeshua! di Jesus ta alsa nos. Ki mi tin ku hasi? Ki mi tin ku hasi? Ki mi tin ku hasi? Ki mi tin Esta ku hasi? bo. Ta den Cristo so nos tin goso, yo. Ay, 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 oh, aleluya. Alabé, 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 alabé. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Tira un sunchi pa bo Dios. Aleluya. Mua. Gloria a Dios. Alabé. Gloria a Dios. Esta bon. Alabá Señor. Esta noche. Aleluya. Ku Kristu mi tin goso. Goso den Cristo, ruman. Aleluya. Goso lo tin den Cristo. Aleluya. Yes. Cristo llena nos, Cristo llena nos, Cristo llena nos con gozo. Sí, Señor. Goso. Gozo, gozo. Gozo, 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 gozo. Aleluya. Gozo, gozo, gozo. Cristo llena nos. Llénanos. Llénanos, Señor. Aleluya. Gozo, Gozo. gozo, gozo. Hey, ta ken tin goso den Cristo. Ami abo tambe. Ta ken tin goso den Cristo. Aleluya. Yo, ey, tremendo. Ta Bo ken tin tin goso goso den den Cristo. Cristo. Iglesia, bo tambe. Ta ken tin goso den Cristo. Wel, ku Cristo mi tin goso. Hey, nos tin goso. Bo yena nos, yena nos. Aleluya. Gozo, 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 gozo. Esta bon. Dushi yo. Cristo nos tin goso. Ku Cristo nos tin goso. Aleluya! Goso nos tin den Cristo, rumannan. Aleluya! Yen yen di goso den Cristo nos ta. Aleluya! Aleluya! Goso di Señor ta nos fortalesa, rumannan. Te na fin! Aleluya! Aleluya! Te na fin! Asina mes, mi rumannan. Yen yen di goso nos tur ta. Aleluya! Danki Tata p'e dia djawe. Aleluya! Asina ki, rumannan, ministerio mi ta bendishoná nos tur den mente ki ku yen yen di goso. Aleluya! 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 Danki Tata, oh Dios. Aleluya, yes. Laga nos ban canta aleluya den nos cas pa nos cera nos dia. Anto mi ruman asina ki Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional ta yega na final di su programa di tur meita. Danki Tata o Dios pa bo palabra ku ser ministrá dor di e Spiritu Santu dor di ami den kada un kas, den kada un bida, den kada un situashon, den kada un momento Señor o Dios den e meita aki. Danki o Dios pa kada siñansa ku bo ta duna nos Señor o Dios Tata pa nos ta den unidat den un akuerdo Señor pa nos sigui spera Señor o Dios riba bo Señor o Dios e poder. Danki Tata e direkshon ku bo ta bai ku nos ta tremendo Señor o Dios pa bo gloria pa bo poder. Tata pa nos haña mas sabiduria, Señor nos Dios, di e revelashonnan di e palabranan profétiko papiá, ku ta wòrdu kita tempu apropiá, Señor nos Dios, pa risibí tur i pa haña mas konosementu i sabiduria, Señor nos Dios, profundo di bo Palabra. Danki, o Dios, bo ta prepará nos pa nos no tende katuna mas, no tende historia mas, a no tende nada nada pa e bokanan engaño, pa nos por tende, o Dios, e bèrdat ku ta ser ministrá tur meinta. Pa bo por siña nos, Tata, pa nos tin un relashon íntimo ku bo tur medio den nos kas, Tata, pa nos kas, o Dios, kompleto kombertí. O Dios di gloria, aleluya, Señor, o Dios, e lus resplandesé den nos kas. Danki, Tata, o Dios, e kurpa transformá, e kurpa inkoruptibel, inkoruptibel, Señor, o Dios, Tata, ku lo bo forma, Señor, o Dios, den spiritu i en bèrdat, e kurpa limpi, sin mancha, sin ploi. Danki, o Dios, como a yama nos di ta hunto, Señor, o Dios, cu nos por forma e tormenta. Bendiciona ta cada un ruman cu ta hunto cu nos, cada un ruman su yunan, cada nan cas, Tata. Danki, o Dios, cu bo laga nan tur comprende cu nan ta un canal, o Dios, pa bo ministra dor di nan. Den tur caminda cu nan ta, o Dios, yeg palabra ministra den nan cas, pa nan cas tambe por ta limpi anto puro. Y bo sigui ministra, Señor, Señor, tremendo, o Dios, Tata. Tur sanashon ka tuma lugá, tur ota, tur liberashon ka tuma lugá, Tata, i basia nos pa nos sigui perseverá i warda riba e poder, Señor nos Dios, pa nos por hasi tur lokual ku Hesus a hasi den e tres aña i meinan ke tabata kana entre, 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 ke tabata kana den karni i sanger, Señor nos Dios, Tata. Tata, o Dios, Tata, o Dios, e siñansanan tur, e parabolanan tur, Señor nos Dios, pa nos ta tuma nan tur na serio. Di favor ki Señor nos Dios nos Dios a yen yen Señor nos Dios dado nos permite y ser mas yená cu bo Spiritu Santo Dios pa nos por cumpli cu e boluntad di. di abo, Dios Tata, ku di tur lokual ku ta skibí lo bira bèrdat, aleluya, den nòmber di Cristo Jesus, pa nos por ta kla prepará pa e revelashon, o Dios, ku nos ta bai dentro den dje, o Dios, den nòmber di Cristo Jesus. Aleluya! Danki, mi rumannan tur, pa tantu ku nos den menti ki es un dia bendishoná. Aleluya! Gloria a Dios, si Señor! Mañan mainta, mañan mainta, oh, mañan mainta, mi rumannan, mañan mainta, binti, bintitres, bintitres di april, nos profeta Zoraida ta ei mañan mainta, aleluya! Aqua bo ta stabil, pasobra e tambe ta bin sende, sende, aleluya! Gloria na Dios, danki Tata, tremendo! Un dia tremendo pa rumannan tur. A grita aleluya den bo kas, aleluya! Kanta aleluya, kanta aleluya, kanta aleluya. Si Señor. Kanta aleluya, kanta aleluya. Danki Señor, tremendo es Dios ki ta ta, aleluya, mainti ki ta bendiciona di Señor. Na Dios, aleluya. Julie, Dios bendición, Dios bendiciona pa bo mi ruman stima Julie Hortensio, aleluya. Dios bendiciona pa bo, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya na Dios. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Na Dios. Aleluya. Danki, Señor. Tremendo bo ta, Dios, e mens aki. Ruman Carlitos, Dia bendiciona pa bo. Ruman Sandra, bo tambe bendiciona. Oh, Ludmila Medani, Dia bendiciona pa bo nos ruman stimanan. Kenneth Mathai, Red Dolph Center, un dia bendiciona pa bo. Tremendo meida nos ta tin. Aleluya. Profeta Zoraida, bendiciona. Nos rumannan tur, Ludmila Pers, bendiciona bo ta e mens aki. Aleluya. Steven. Meinta bendiciona pa bo mi ruman stimado tur tur esunnan wi por Capello tur tur di Facebook di YouTube bosan tur un dia tremendo glorioso mantene bosan den comunion cu Dios permiti Spiritu Santo por dirigi e dia completo pa bo awe pa bo tin un dia den presencia di Dios aleluya danki Señor. Nos ta canta wey, aleluya, aleluya. Nos ta canta wey, aleluya, so long. Danki Señor, danki Señor, oh Dios, aleluya. Bo meita ta tremendo, mi rumannan. Temo yan cu Dios ke, aleluya, gloria na Dios. Ayo, ayo, gloria na Dios, si Señor, ta bo Señor.